Malo le soifua, faatalofa atu i se faaopoopoga lenei o Tala Fou o le Radio Samoa. Ua faafefefefe ana le Peresetene o Amerika o Donald Trump e ono tetele ni totogi faaopoopo po o tariffs e faia faasaga iā Moscow pe afai o le a leai lava se maliega tau le filemu e ausia mai Ukraine i totonu o le taimi faatulagaina ua tuuina i ai. O faataatia ane le Peresetene o Amerika laasaga e ao ona faia e Lusia e faamoemoe e faamuta ai le vevesi lea, ma ua faailoa foi le Peresetene o nisi laasaga ua silasila i ai e aofia ai le faaui ane o auupega i Ukraine ma ia faamatau ane tulaga o faasalaga tau tupe mo Moscow pe afai e le ausia se filemu i totonu o le 50 aso. O lo o talia nei la se tali a Moscow po o Lusia foi i laasaga ua faaata atu e Amerika. Ua maliliu uma tagata e toafa sa i luga o se tamai vaalele sa lavea i le faatoa maea ona agai ese mai ma Lonitona i le malae vaalele i le itu i Saute ma ua faamaonia mai ia faamatalaga e le Ofisa o Leoleo i Essex. Ua faagasolo le suesuega ia faamautu i latou ua aafia ma e le o i ai se tagata Peretania o aafia ai. Fai mai o le auaunaga lea a le Shush Aviation e ana le vaalele lea latou te faatino galuega fesoasoani i le laveaiina o soifua aemaise i taimi o faalavelave faafuasei. O le aso la ua faaauau ai ona tapunia le malae vaalele ma e le o mailoa se aso e toe tatala ai. Fai mai ua malaga atu nei le au suesue i le faaitu lea e faatino le sailiga o le mafuaaga o le faalavelave, ae fai mai o se vaalele foi faapea na lavea i le pito i luga o se taulaga faatau i Melepone, na maliliu ai foi se pailate ma ni turisi Amerika e toafa i se taimi e le i mamao atu. I Peretania ua faamaonia mai e Buckingham Palace le sooupu o le Peresetene o Amerika o Trump ma lona faletua Melania, ua o la taliaina se valaaulia a le Tupu o Peretania ma le Masiofo ia asiasi ane i le aiga tupu amata atu i le aso 17 o Setema i le aso 19. Lona uiga o le a tali malo ai le Tupu iā Trump i Windsor Palace pe a faataunuuina lea faigamalaga. Saunoa le Palemia o Peretania o Keir Starmer i le lipoti a le Nine News, e taua tele lea asiasiga ona e le i tupu lava muamua. Ua tali mai i ai Trump e talia lelei le valaau ma o le a tulimataia foi e le toatele lea faamoemoe. Talu ai nei sa lipoti ai se tusitusiga a Trump i le social media o lo o taua ai o ia e alofa iā Tupu Salesa. Mai le Atu Kuki, ua taua e le Radio New Zealand o le a le faimalaga atu taitai o le Malo Niu Sila i le faailogaina o le 60 tausaga le Constitution Day a le Atu Kuki lea toe tolu vaiaso faatino. O le Kovana Sili o Dame Cindy Kiro lea o le a auai atu e fai ma sui o Aotearoa i Rarotonga. O le aso 4 o Aukuso lea ua faailoa mai o le a faataunuu ai le faamanatuina o lea faamoemoe taua o le atoa o le 60 tausaga e pulea lava e latou i latou lava ae faamalumalua i Niu Sila. E le o toe po se lilo i se taimi e le i mamao atu na taofia ai e Niu Sila le fesoasoani tau tupe 18.2 miliona e masani ona fesoasoani ai le Atu Kuki, i le Atu Kuki ina ua faailoa ane le sainia o se maliega a le Atu Kuki ma Saina. O le eseesega la, ona o le 10 tausaga talu ai na auai ai John Key o le Palemia o Niu Sila i lea taimi, i le sauniga foi faapea na faia, ia o lea la i le tausaga nei ua le malaga le alii Palemia o Christopher Luxon. Ma fai mai le lipoti o lo o galulue faatasi sui o Malo e lua e toe faalelei le sootaga. Ua faailoa le le fiafia o le toatele i faalavelave tutupu e aofia ai le community, le Indo-Fijian community, ae foliga e le o ane, ano ane i ai le Malo. Faamatalaga ia na faia e se tasi o sui o le Samabula Shiv Temple i Suva, lea na faaleaga e tagata i le aso Faraile talu ai, fai mai na faaleagaina ai tupua ua au tausaga i lea nofoaga, ma na tulai ai se alii e 28 tausaga i luma o le Faamasinoga Molia i le tauaiina o ni mea. O se mataupu ua faailoa ai finagalo eseese o nisi iloga i le atunuu, faailoa foi e isi ua alagatatau lava ona fai i ai se faatatau a le Malo. E le o i ai se tala mai le Ofisa o le Malo po o le Palemia foi e tusa o lenei tuuaiga ma faamatalaga. Ia o tala ia a le Radio Samoa, ua foi lau faafofoga mai i lenei aso, manuia tele galuega o feagai ai. Soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. E i ai se isi o le tou aiga e faapea sona leo, pe faapea foi, faamata e avea le tale ii ma le tale masani e taofia ai latou mai le faia o latou mea masani ai. E tatau ona latou o e fai suega o le tale agai i le coughtest.co.nz. Fai le suega o le tale ma faailoa i le fomai coughtest.co.nz. E leai se totogi. Fualaau talavai, e i ai tulaga lamatia ma tulaga lelei o fualaau. GlaxoSmithKline, New Zealand Limited, Auckland. A fia maua sou sa Omega Cut Ia na lou igoa Omega Cut Savale taugofie Omega Cut Vili mai loa i le Omega Cut. Omega Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 927 5812. Susu mai Manukau nei Omega Cars Uma loa le kesi le Omega Cars. Talofa Samoa, faalauiloa faapitoa e leai se totogi. Faia fua le siakiina o lou fale pe fia le aofa'i ua i ai nei i luga o le maketi. Valaau mai mo lea auaunaga i le masina o Iulai. E tuuina lou suafa i totonu o le sei e te ono manumalo ai i le $10,000. Lelei lava le malamalama i le tulaga o lo o i ai lou maota. Valaau nei Taralina Samau Johansson, Professionals Real Estate i Papatoetoe, telefoni 021 077 3973. 021 077 3973. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Singa aigata so'u manatu O'u mafaufauga fia fa'ali atu Nei mea uma totonu ia'u Suga taumafai e fai atu O'u lagona fa'afetai atu O iloa ua mautinoa Alofa mo oe lou au e tumau Alofa mo oe lou au fa'avavau Suga ua e malamalama I lo'u loto ma lo'u agaga Manatua pe a o malaga Suga teumau i tai lou fatu Tava mamao manatua mai a'u Tu'uga mau e fa'avavau Alofa ia oe lo'u au e tumau Alofa mo oe lo'u au e tumau Alofa ia oe lo'u au e tumau Alofa mo oe lo'u au e tumau. te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Oso le la, susulu mai ma ou manatua ai. Lau Samoa le nuu o te nofo ai. Pe faapefea na galo atu oe i le vaai. Samoa o le penina o te fiafia i ai. Rangi mai se matagi e momoli atu ai. Ho'u alofa i lau Samoa matalasi. Rangi mai se matagi e momoli atu ai. Ho'u alofa i lau Samoa matalasi. O ao lelea faasolosolo lafo ia ona paolo. Lona sami iila pe asulugia e le masina. Pe faapefea na galo atu oe ia ita. Samoa o le penina oe o le vasa Pasifika. Rangi mai se matagi e momoli atu ai. O'u alofa i lau Samoa matalasi. Rangi mai se matagi e momoli atu ai. O'u alofa i lau Samoa matalasi. Ia, talofa, talofa lava le paia maualuga o le faafofoga tapuai a le atunuu pele Samoa i lenei foi aso lua. Le aoauli o le aso lua, le aso 15 o le masina o Iulai 2025, ina ua 12 minute o lea ua tea ai nei le itula e 4. Taualuga atu ai a tatou tala mai Ausetalia, tapena mai le laumua o Ausetalia e Canberra, e le tamaitai o le sui o le Radio Samoa. Ia, e le gata foi lena. Taualuga atu ai ma le auaunaga ma le tautua a le fetalaiga ia Seumanu, ia po o le tofa foi ia Fofogamua, Francis Ioane. E i ai le faamoemoe ma le talitonuga sa manuia foi la outou mafutaga ma le uso vaeatu ona taulagi ma ona mamalu. Ia, saili malosi, aua foi le aso a taeao. Le ogatotonu lemu o lenei foi vaiaso ua tatou aulia mai. E le alofa ma le agalelei o le Atua, ua le mafai ona tuulafoai ai le soifua galue, le soifua tautua, le soifua auauna o le atunuu. Sa o faalalelei le Atua i lou agalelei ma lou alofa taumulimuli pea iā Samoa i tiute ma faiva ina ua gaga'e le lā i le taeao, ia ma alausu foi le atunuu i ona faiva masani. O a faasouga ma lavasiga o le aso, ia se i oo mai foi i lenei afiafi, ia ua tulalata i le manava o galuega, ia e gagaifo ai ia faiva o le atunuu. Ia ona fai lea o upu na e pei ona masani ai. A ua seu i fanua le faatautaiga, le faatamasoaliiaga sa feagai ai ma tautai o le vasa. Ia, a ua o lea la o le a tō le fale o tautai, ma laulau sasaa o latou faiva, ae tufi taufao le atunuu ma le nuu, a, le nuu foi le loa e faatali le ae mai o le faiva. Malo afua ai la ua maua, taeao foi ua sula i le alofa ma le agalelei o le Atua i lana pule faasoifua. Ua tō ai manu o pule, e pei o le igoa ipu o le aiga Salepatu. Ae fai mai lava le igoa ipu o le aiga Leala i Salanoa, ua aofaga potopoto i manu. E ui lava la na o a'u lea ou te tautala atu i totonu o le tatou studio faasalalau, a o Samoa o lo o tapuai mai i tafa e fia o le lalolagi. Ah, sorry, la ua le ua galo na kapi le ka telefogi. Ioe, ia, ae le afaina. Ia, a o lenei aso, ia, e le mafai lava foi ona aluloa paia masani o le atunuu i le tatou va nonofo ma le Tafatolu o Samoa, paia ma mamalu faale-Malo, paia foi ma mamalu faale-atunuu. Ia, ae matua le tuu ia te outou le aufaigaluega totofi a le Atua, auā o i na ite ai malama, na suluia ai ia le fogaeleele ma le atulaulau o Samoa. Ua taliaina e Samoa le talalelei. Ae a le taua lena? Mataliu feagai ma le ata, na tō ai le pule a le Malietoa, ae sunuu i ai le alafale, auā le Ekalesia la mo sa ua taunuu i laufanua ma eleele o le susuga i le nofo a le Malietoa, vae atu le malae i Mataniu feagai ma le ata, ia ma lona nofoa vaevae loloa, o le nofoa ma le fala na folaloa, ia ae puipui i le vagana a mago ma lua siufanua. Ae a le taeao o le talalelei, lea na tō ai foi le pule a Nafanua, ae sunui le alafale. O le talalelei ua taunuu i Mataniu, i Faleu ma Utuagiagi, ia, auā le Ekalesia Metotisi. Taeao na e sapi ai Samoa, ina ua tō foi le pule a Satuala, le aiga faalagilagi ae fai mai, sunui le alafale, ua taunuu le talalelei i le Ekalesia a Katoliko i Malaeola ma Gafoaga. Pola puipui i le lauga, lo la toalua Tevaga ma Vaifale ma le mamalu ia Salemuliaga. Ese le taua. Ia ma isi taeao taua o isi ekalesia, le taeao na i Saleupolu, pei ona taunuu le ekalesia a Iesu Keriso lau paia o Aso Gatai. Ah, ia ma isi mau taeao, aemaise lava o taeao na na ite ai le malama ina ua taunuu le talalelei i Samoa. Ia lena la ia, a ia, faafetai i le Atua i lou agalelei, le pule faasoa, ia, auā auauna a le Atua ma le aiga Sa Levi, latou faanonomanu aua se manuia o Samoa. E le gata i lenei atunuu o Niu Sila ua avea ma o tatou aiga lona lua, ia faapena foi i laufanua ma eleele o lo o faamuli mai ai o tatou aiga i Samoa, o ona taitai, o tatou tagata, o tatou matua, o tau usoga, ia ma le toatele o lo o taputapuai mai i le alofaiva o alo ma tama fanau a Samoa i tafa e fia o le lalolagi. Ah, ia, faatalofa atu laia ma le faaaloalo, le faamoemoe o lo o manuia oe, e ui ina malulu tele, e leva nei lava na aveese atu lou jacket mafanafana, mafiafia. Ah, ia, lea ua manaia ua tau mafanafana mai totonu ua laga so, o le potu faasalalau lenei, e tatau ona ola ia le mea o le air condition, ina ia mafai, aua e le mafai ona outou silasila mai i tua nei, masini uma faasolosolo i itu ia. Ia, ma le isi potu faasalalau la i le isi itu atu le la. Ia, e tatau ona ola le air condition, e malulu ma maalili ai laia lea o le tagata faasalalau, ae manaia i le faalogologo foi lele a masini e malu ai, ona a silasila i ai lenei galuega, it's a 24/7 operation, every day, day in, day out, i le tausaga atoa, e ola masini. E leai se masini e alu alu ona tape laia lea se i faasefe le power ma fai se malologa a le masini. E uma o tagata faigaluega fai le malologa, ae omai lava, o lea lava e ola ma in operation ia nei masini uma, o mea pueata, o moli, spotlights, ia lena. Taua lena. Ia, afe atu foi e faatalofa, ofo alofa ma faafeiloai atu paia maualuga, tuaasinasina o le atunuu, tama ma tina matutua i maota ma laoa, tama ma tinā matutua i fale o tagata matutua. Ia faapena foi maota gasegase o lo o faafogafoga ma taputapuai mai ai. Faatalofa atu Leiataua Savea le uluai alii, Peseta Tamalelagi Seiuli Mulitalo, Al Harrington Tumanuvao Lavea. Ia, tatou mafuta foi ma outou i le isi faaopoopoga o le polokalame o le Gagaifo Faiva o Samoa. Malo le galulue, malo foi le lavapapale, le tauatai i outou tiute ma faiva alofilima, aua foi o si au meaalofa lena. E le faia e le inisinia le galuega a le faufale. E le faia e le isi tagata le galuega. Tafefe pe ana tutusa e tasi le tatou galuega. A ua le aoga atoa le lalolagi. E tofu i tatou ia ma meaalofa a le Atua ua foai ai. Ia, faafetai la i le Atua o lea ua tatou toe laulua fesilafai foi i luma o le Atua, luma o le nuu ae le o tua o le nuu, aua o tua o le nuu, ia e tele ina tatanu ai tagata vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia, ae le gata i lena, tatou feiloai foi i pue o manu ae le o pue o mala. Ia tele lava se tala i le viiga o le Atua ona o manu faitaulia e le tagata lava latou e i ai le pese a le Ekalesia Mamona e faapea, faitau ou manuia, count your many blessings. Aua o tatou, e tele ina tatou faitio i le tele o taimi, ae e te le nofo ma e mafaufau toe tepa i tua i le alofa ma le agalelei o le Atua ia te oe lava ia, i au mea e fai, o ou mafaufauga, o au gaoioiga, a o lou saogalemu, pe a fetaaloloai, o ai o lo o faamalumalu i ou luga? Ae a, e galo ia te oe le manava ola a le Atua ma le malosi, ia ma le soifua laulelei o lo o momoli mai e le Atua i le taeao fou. Ke ala ifo i luga, ke faalogo atu la ke magavagava ma migoi mai lou vae matua. Ia lena la ia, faafetai i le Atua i lou agalelei. Ua foi nei ia avanoa lelei o fesootaiga ma peau ma galugalu o le ea, ia upega tafailagi, o alaleo, o alaata, o leitio, ia faapena foi le tulaga o mea o niusipepa, o televise, the modern technology of communication that has given us the opportunity, yeah, to catch up, to communicate, and link wherever in the world. Po o fea lava e maua oe. E maua oe. Ioe. Le tala lena, e ke lafilafi e maua oe. Ia, lelei. Faafetai atu galuega lelei o lo o faatino, o lea toeitiiti a afa le fa, o lona uiga la, e le o toe mamao, ia ae koloki loa foi ma lau card ma e saini, a ai se mea aoga a le fale faigaluega, aua e te alu ma ave i le tou fale. O le mea lena e tau o le gaoi. La le pupula mai mea o, mea o cameras foi lele all around the working environment ma totonu o le warehouse po o fea lava. E maua lava oe. Ai faalelei na mea, ia, ae tuu lelei aseta ma mea totino a le fale faigaluega. E omai isi tagata i le sifi po nanei, ia, e faaaoga foi o mea na faatau i le kamupani ina ia faafaigofie i lana aufaigaluega ona faatino. Ae a sau nei la oe e alu ma oe i le tou fale nei ua e manava, o le a la le mea e faaaoga e le tagata lea e sau i le sifi po? A, e fai le galuega lea e tasi ua e alu a o lea e tatau ona faatino ai se isi oka a le kamupani i le po nanei. A, e le mea lena e te le mafaufau i ai. E te mafaufau lava oe na o oe ma le manuia o le mea lea la e alu ma ave i le tou fale. Ia, na ona faamanatu ia te oe. So o se kamupani, so o se fale faigaluega pe ofisa o fafo o le vao, faiva e fai i le gataifale o faiva o le vateatea faapena foi faiva o le tuavao, ia, ma le tuasivi. Ua uma ona faataoto alafua o Tulafono mo le saogalemu. Safety rules and regulations to protect you, Puipuia ai oe ma lou saogalemu. And also to protect the people that own the government that you work for or the company that you work for. Puipui ai aseta, puipui tagata e ona ia le kamupani lea ua alolofa ma faafaigaluega oe i le avanoa taua. Mataitu ai ia Tulafono, work safe policies and regulations, taua latou ia aua o le Tulafono fou lea ua sau nei i tua, e mafai ona molia so o se kamupani pe afai e oti ai se tagata i se faalavelave e tulai mai totonu o lena kamupani, and they are liable to be sued for o le oti fa, o le oti foi lea paivalea, manslaughter. Taua la le mea lena, ia e faitau lelei i Tulafono o le saogalemu i so o se taimi i totonu. Lea foi ua i ai, ioe, e faasala le kamupani e mafai ona lesitala ae le o i ai sana safety policy. Ioe. E la lena, e i ai kamupani foi lele ua faa ua faa ua lesitala ia ma ua maua la, le latou laisene e tatau ona faia ia le vaega lena o le safety policy. Ia, lena, taua lena o le faamanatu pea ia te oe. Faatalofa i luga o le alatele ia te outou o avetaavale, aemaise foi matua ua agai atu e aumai ia nai fanau mai i le aoga. Ia, ai faalelei, o lena e fai lava si pisi tele o le auala, poloka foi le auala, o lo o maseesee, ia ona o le tala lava lea o le tau na ou avatu i le aso Toonai o le vaiaso na se i mavae atu nei, e oo mai lava i le taimi lenei, o lo o faapena ona faamaoni lava le tala o le tau. Ia manatua, tatou te faafetaia ia le aso fou, o le tala o le tau, o suiga o le tau, o le vevela, o timuga, o le savili, o mea uma na e faaalia ai le mamana o foafoaga a le Atua. A o le tagata, ia, ola ma talitali manuia, ma ola ma faafetai i ia manuia ma ia avanoa, aua o i tatou, a oo ina vevela tele, ia ua faitio foi, ua vevela foi lenei aso. A oo ina timuga, ia o le mea lava e tasi. Kai umi foi na timu, kai umi na kai kau malulu, a ia manatua lelei ia. I le atamai ma le tofa a le Atua, e paia ma e ua uma ona faatulaga. E i le taimi o le tau ma le taimi. There is a season for everything. And there is time for everything. And tide. Time and tide waits for no man. Atonu o le isi tau, ua vevela, ua le fetaui mo oe, a o lo o fetaui mo isi mea ola sa faia i le foafoaga a le Atua. E aoga mo laau, e aoga mo mea ola, o mea ola o mea ola fetolofi, o mea ola kamomoe, ia, o mea ola kolokolo, o manu vaefa ma manu vaelima ma manu vaelua. O le laufanua, e oo lava i tai le ogasami. E aua la la avatu lau tala lea, aua e toatele na matou talasua ai foi ma uo ma e masani ma e uiga i le tala o le tau. A o le tala foi o le tau ma ona suiga i lea taimi ma lea taimi, e mafua mai ona o amioga a le tagata, o uiga o le tagata, o gaoioiga a le tagata ma ana mea e fai, lea e ala ai ona mafua ia le fesuiaiga o le tala o le tau. Ia mo se faataitaiga la, o le tele o kamupani ma atunuu eseese, ua masani e susunu le mea lea o le suauu, susunu le pau, susunu le koale, susunu isi minerale. O fea e alu i ai le kasa o mea ia? Pe a oo ina susunu foi le suauu, o fea e alu ai? E alu i luga o le vateatea. Ona a lea, ona faapena laia lea ona mafiafia ai ia le afuafu o le vateatea ma le lagi. Ona faigata lea i ave o le la ona tulei mai, e mafai ai ona suluia ai ia le lalolagi ma lea paneta ma lea paneta. O le mea la lena e tupu. E sui ai le tala o le tau i le malulu tele ma le malolosi o timuga, tulei e le matagi ia ao ia agai i isi itu itu a itulagi ia ma faapena foi ona fai maua ai timuga. Ia, ma le vevela la o le savili e sau mai o, i mea ia o ogaeleele tetele, o lena e mafua ai ona agai i tai i le sami, mitiia e le la faatasi ma le savili, ia ona maua lea o matagi na e tei le oso faafuasei foi le taaviliga o matagi. Ia ua e vaavaai la i ai. A maua sou taimi ae e te malamalama ai i le faamatalaga o le mea lena o le Weather 101 forecast. Na e alu ai ke makamaka i ai. Le taua ia e mafai ai ona e maua foi sou malamalamaaga i le mafuaaga o nei mea. Faatalofa faapitoa ia i latou o lo o asia i tatou i lenei foi vaitaimi o le tausaga. Ia, pei o le asiasi mai i sailiili matagi, ia, ona o le soifua maloloina ma ni togafitiga, o le tatalo lava ia, ina ia agalelei le Atua. Ia, afai o fai ni siaki faafomai, ia, o le poto ma le tomai ma agavaa o alii ma tamaitai fomai i lenei foi atunuu, ia, o lo o ala atu ai le alofa ma le agalelei o le Atua, aua o i latou ia e mafai ona faia le mea o le diagnose, ia ma latou iloa lelei ia po o le a le gasegase, a o le a foi le treatment, ia po o le tulaga foi lea e foia ai, po o ni fualaau pe kipi oe, pe taoto ae faatafa sia, se maʻiga e sau ma oe. Ia po o le inu o fualaau, ia pe fai se tui, po o le a lava ia ituaiga togafitiga e fai, ia e i ai lou talitonuga, o le alofa lena o le Atua ua tauala mai i alii ma tamaitai fomai, le au tausi ma'i pasi, ia po o le au tausi soifua, o i latou e tuleia ma'i, o le au toso ma'i ma le au tuleioki, ia o i latou e galulue e gasese taumafataga a ma'i, ae o atu le au asi ma'i, so ai ma ai meaai a ma'i. E le sese. Ia ko ke manatua aso ai. E seasea ave ia se isi i le falemai, ae i ai la le taimi pe e i se ma'i se tasi pe lua foi lele ae ta te alu e asi e lota grandfather, ia po o lota grandmother, a ta alu atu la i Motootua, ia, o a uma meaai na avatu e ai ai le toeaina ma le lomatua, e leai lava ma se mea o aia, e faapulou lava i le solo foi lele a le toeaina, le solo foi lea o le toeaina a uma ona solo ai ona maka ma ona somo solo atu ai ma ona, ma ona foliga ma lona faua. Ia, ua lo ia faapulou ai le meaai la lea, po o se sanuisi, po o se supo, po o le a. A lea la ua alu atu loa ma le tamaitiiti le, le migao lea. E alu atu lava fai mai, papa, na aumai sau meaai lena. Ia mai tago ifo loa e gale. Ia le solo la lena, solo lena, solo fafano lena, o lea e fufi ai meaai na aumai o le toeaina e solo ai maka, fofogi ai le isu, alu kale i ai, alu ai ma le faua, tulou le faafofoga a le atunuu. Ua ou sasao upu ia ou te fai atu ai, le mea o le malie, a. Ia, e ta te le ano foi i ai, aua o ta ita o le pele a le toeaina. Ia, ona faapea loa lea, sau se ua tali, ua ou tuua le aoga. Ia, tago loa ai ka meaai ngai, Ia, ae fufi le solo lena lea e solo ai le isu o le toeaina ma ia, ka ai, ka ai fiafia uma, e leai ma soka ma'i e maua ai i mea. Ae ua tali e lau alii ea. Now you remember, you know, what was like, you know, to go and see your grandparents and your grandmother or father, and she's got something for you. I ai se meaai o lo o faatalitali mai i ina. A le o lena. Ia, ki ngā ua leva ona ai e lago ia meaai. A le mai ai. Ai e le mai sisi, e le uki foi sisi. Talofa e. Ia, a vake la ngā meaai, ia aemaise foi o le o taimi o tatou laiti. Ia, aua o le mea lena sa fai, e tele ia o tamaiti o le matou aiga. Ia, o le matou tama matua ma le tina matua, e alofa faasoa foi lele, faasafua i le toatele o i matou. Ia, Afai la o le a fai le mama kalo foi lele, ia ona tuu loa lea o vae lapopoa o lou grandmother i luma faapea i lamu lamu lamu, ia ona tuu lea faasolosolo mai i ina mama foi lea i lona vae matua. E manatua o la e savali solo lou matua i gakai fai o gafeau po o a mea o solifo i ona vae. Faasolo mai lava i ina, sau le tapuvae, sau i le atevae, sau i luga o le tuli, oo mai i le auaga. Atu le faafofoga a le atunuu. Ia tau fetuli mai loa tamaiti e leai ma ni ie o faia i le taimi lena o laiti. E tai 5 tausaga e fai ai ua matutua la e le faia lava ni ie. Mea o le malie, i mea o aiga matitiva, e faapena le... Ia, sau la le tamaitiiti, tago atu i lou grandmother, fai atu le mama talo i le gutu o le isi tamaitiiti, alu la koa. Ia, fai atu le mama talo a le isi tamaitiiti, alu la koa. Fanau uma lava nei o grandchildren uma a le loomatua. E la le isi matou aunty, o lana galuega e fai i taimi uma, o lana galuega e fai i taimi uma, o le mea o le o le faatu lava ma saveu ia le koko foi lea, saveu le koko aua le koko Samoa, falai lava, alu lava faapena. Ia, vaeatu foi le faafofoga a le atunuu, ia nai loomatutua i aso ia, fai lava le latou sulu aoao foi lea pe se tipuka, ona faatautau mai laia lea o le o le soa, e tamoe atu lava si ana tama, aua na iloa lava la e le tamaitiiti lea, e alu atu lava po o a galuega a si ona tina la e fai, e alu atu lava tago i le susu, sei mai fafo, taupe, uma taupe, alu la atoa. Ia, vaavaai atu isi tamaiti ia, ia manatua si o matou aunty lea o la e fa... Ua te i si o matou aunty o la e saveu lava lana koko, ae o atu loa ma isi tamaiti laiti e tai pei lava o le matua foi o si ana tama, o le matou cousin lena. Alu atu lava. O le isi alii lena, tago loa i le a foi i le fatafata o si loomatua, aumai loa ma le susu, ia taupe loa, na ona uma ona taupe, ia alu latou. Faapea si loomatua, pei lava si au tama. Ae toe tilotilo atu loomatua, ae se o le tamaitiiti o le isi o le tamaitiiti o le neighbor, o le tuaoi o le tamaitiiti o le aiga. Uiga malie o ia tausaga ma le tele o aso, ia ua fai i lagi uma folauga a nai nei matua, ae le mafai. E faamatala loa tala ia pe a fai le toonai ma mea faapena o le matou aiga e potopoto mai ai. These are wonderful, colorful memories of our elderly. And it's so beautiful because it takes you back onto the memory lane of how we were raised. Na faapei le fatuaiga siosiomaga na fau ai lou fale tagata. Pe na e ao lau ifo loa e ola se fale palagi ma se fale kioaka. Ia sorry wefa, na tatou ola uma lava faapena. Ia, faatalofa faapitoa ia i latou o lo o asia i tatou i lenei vaitau o le tausaga, aemaise lava, faapitoa lava lau faatalofa i si ou tinā pele malaga mai Samoa, ia, le afioga ia Fuatino Faamele Avia. Ia, faapena foi le afioga i le Suafa, ia, le afioga ia Lemalu Iiga Taumaoe, ia ma le latou aumalaga, ia, agai mai foi, ia, e lagolagoina ma mafuta mai i se aso tele o se tasi o le fanau, ia, o le a ifo ane, ia, e tietie i le mea o le ie nofo vaa, i le sakalameta o le faaipoipoga i le Aso Toonai i Asau nei. Ia na, o se tulaga lelei lena. Faatalofa atu lau Afioga Fotino Faamele, faafetai i le Atua o lo o maua pea lou soifua ma le avanoa lelei. Puipui ai foi le faigamalaga i lou lato i le tai ma le lato i le ea, le lato i le ala. Ia, ua tatou feiloai ai ma le manuia i se taimi, tatou feiloai foi ma fai se tala. Ia faapena foi i le toatele o nisi o lo o malaga mai o le mamalu o le atunuu, nisi o lo o malaga mai foi, e le gata i aso faapitoa ma aso fiafia o le fanau ma aiga, o aso fanau, o faaipoipoga, ia, o le faamanatuga o ni lotu faamanatu faapitoa, ia, po o ni family reunion, ia, po o nisi lava, ia, o nisi foi o lo o malaga mai, ia, ona o le fia auai mai i sauniga o peau faamavae, o le usuia o le fono ma le tuua o le Malo i nisi foi o aiga, tau aiga, ia, po o masaniga lava i mafutaga faale-Ekalesia, faalenuu, ia, po o ai lava la le mafutaga o lo o ufitia i le ao pogisa ona o le valaau paia a le Atua, tofa malie ma finagalo malie. Asuasu atu foi vai malu i puega, e le o se tofa i ina po o se finagalo i fea po o se loto o ai. O le pule faitoatasi a le Atua, o le mua e le fuatia, o le tao e velo le maninoa, o le ti'a e le seua. O le maa foi e togi faato i le moana, o le tā e le apoia. E fa'i le moto, fa'i le pula, ia e faatafea pulu i le vai. Ia, aemaise le agaga o le Atua, faamafanafana atu ia i latou uma o lo o feagai ma mafatiaga, ia aemaise foi o le loifofoga pau ma le loimata maligi, ona o le valaau a le Atua. Maua le faamafanafanaga ma le filemu i totonu o so o se mafutaga aemaise o tatou aiga. Faatalofa i luga o le api o foliga, le tatou Facebook page, ia faapea foi ma le tatou YouTube channel. Fai o fea lava le tafa o le lalolagi o lo o e mafuta mai ai, o lo o ua e nofo i lena atunuu, ua e tautua ai, ua fai ai lau aitu, fai ai ma lau atinae, o lou aiga, o lau galuega. Faatalofa atu le ia taua Savea ia te oe, ia ma le faamoemoe, ia o lo o manuia oe ma nau, ma lau atinae, ia ma lau galuega. Aemaise o lo o tatala pea le faamalama ma tilotilo atu i lo tatou atunuu pele o Samoa. O a uma le gasu o lo o feagai ai ma le atunuu, o gasegase o upufai o Malo, ia ma le fefulituaai, ma le fetotoai, a, ia o le mea lava e faapena ona fai, a. E le malu pea se folauga, e le gata i upufai o Malo ma faigamalo, e oo lava i aiga ma mafutaga o nuu ma itumalo. O totonu o Matagaluega a le Malo, o Faalapotopotoga Tumaoti, o pisinisi, o kamupani, e i ai lava maseiga e tulai mai. Ia, ae tatou te tatalo a o feagai le atunuu ma lana savaliga ma le tapenaga aua le faiga palota i le aso 29 o Aokuso le masina fou, ia filitagaga ai se isi pulega o le Paeaiga lona 18 o le Palemene o le Malo Tutoatasi o Samoa. E i se taimi i le aso, ia, ou papai foi e faasoa ma fofola le fala e tusa ai ma anavatau sa faalauiloa e nisi o Pati Faaupufai, aua o le taimi tonu lenei lea ua tatala mai e le Komesina ma lalo o le Tulafono o Faiga Palota o le 2010 ma le teu ma ona teuteuga, ina ia mafai ai ona ia mafai ai ona faia ma tatala le faatosina. Campaign period is now open officially under the rules and the Electoral Act 2013. Ia, la tatou ola e tā le pese lea. Faamanuia ia te oe, ia ma tatou feiloai aloaia ai i lenei foi aoauli o le aso Lulu, ina ua toe 15 minute ona tā lea o le itula e 5. Nei a taua Savea ma le gagaifo faiva o le atunuu i le tautua a le siufofoga o Samoa, le Radio Samoa 15 93 a Moe Aukilani. O mao e le uma lou fealuai I lou fia faalogo i sau upu mai ia oe hani Maimau mafutaga mafana Pe ana leai le fili o lenei olaga O ou lagona ua maualuga ia oe suga Nofaualuga o oe maʻu i aso uma Ou fatu ua tae ua vaivai. Ua taunuu o upu faapea Siti Niu Sila. Taulemu lo'u fatu i au faiga. Toe foi au e malolo i lou aiga. Ou te fia fai atu masogi i ou fofoga. Ia, lena faafiafiaga sui fifiloi o lenei foi aoauli o le Aso Lua. E sao ai Sani Ieremia, o le Aso Lua e le o le Aso Lulu. Sole, o ai gafea koe o le Aso Lulu? Josh Joseph, ia, fai mai, e i se lava tau tau faaleaga i le Tulafono. Oh, talofa e. Mei Avito, talofa lava, o Sisa Tupai ma i latou uma lava o lo o mafuta mai. O Soo Faatasi, ia, and Maureen Tufele. O Tufele la o i laua lea o lo o maimoa mai i nā i West, West Valley, Utah. Ia, o fea le mea lea? Ua fai mai, ua toe 18, ona tā lea o le itula e 11 ia i matou i nei i Amerika. Oi, talofa e. Ia, faafetai i le Atua o lo o maua lo outou soifua laulelei. Ia, faapena foi, ia, le avanoa e mafai ona tatou mafuta i luga o le api o foliga i le tautua a le siufofoga o Samoa. Sau o Leoge Niu Afaese, talofa lava, malo le soifua manuia. O Felepele Masoe, talofa Salofa, malo le soifua manuia. Ia, ia, a o ai le isi lea, talofa e, malo le soifua. Tufa le tatou polokalame. Cap Faasoo, talofa lava, malo le soifua manuia. E sao, fai mai, fai mai tala Cap, sao lelei oe Leiataua. Manatua pea o tatou i totonu o tatou loto, o tatou olaga sa tatou omai ai, tatou ola uma lava i le mama, o le mamafa'i ma le mamatalo a nai o tatou grandparents. Faafetai tele Cap, ia po o lau fetalaiga foi Namuloulu. Eleitino Peato, talofa lava, malo le soifua manuia. O Manuia Poa, ia po o Poa foi Faamoana alofa ifo, talofa lava. Malo le soifua manuia, tufa le tatou polokalame o le tele ia o mea manaia. O le a tatou oo i ai e tusa ai ma le anavatau a le SUP, ia po o le Samoa United Party. Lea na lea na ou taua atu lava ina ua sau lau vea fai mai ia te au, e te iloa oe, e i ai le pati la ua le a faaigoa o le Green. Ah, fai atu, ia, ia, mai oe, e i ai le pati lena ou te faalogo atu ai i lou uso o Olo. O le a faaigoa o le Green, o fai atu o lona uiga la o le pati a tama ma teine tuai foi lea na na aooga iā Green i o i Avele. Ah, a le o lena foi, ia po o se pati foi lele tau fuafua e faaigoa tai tutusa ma le Green Party i Niu Sila nei. Ia, ae ua ou te i le toe sau loa fai mai le vea ia te au ua sui. Ua sui le igoa o le pati. Ae toe sau loa fai mai ia te au, e te iloa alii Leiataua, e leai la e sao lava taua. Lea na launch nei faatasi ai ma le latou toniga e lanu meamata, e lanu lauava. O lona uiga fai atu, ia ngā la e sao lava la taua i le amataga. Ah, ua le faaleoina la o le green, ae lanu meamata le latou toniga ma le latou lanu lauava, ia ua green lava. Ah. Ia lena, isi lenei vea le fai kakala ia. Ae i lau foi vaavaai i ai i le tulaga lela, e matagofie. Toatele foi i latou le mamalu o le atunuu sa lolofi ma afifio atu foi i ai, latou te faalogologo. I guess it's this time of the year, especially when we are close to a general election, that everybody is interested. Tagata uma e fia faalogologo ma fia faatalitali, a o le a se tala mai, a o le a se anavatau, le a se manulauti, o fea o ave i ai le faamuamua a lea pati ma lea pati. Tusa la, o lea ua i ai pati ua faatino a latou anavatau ma faalauiloa ina ua tatala aloaia ia le vaega o le faatosina ma le faalauiloa. The campaign period has now been officially opened. Ia faapena foi ona faagasolo ai ia le tulaga o le lesitala o sui tauvā faaolioli. Ia, ma ua tapunia le lola mo i latou e lesitala mo e faia le filifiliga po o le palota. Ia lea la ua uma foi na tapuni le lola mo i latou e lesitala. Ah. Lea ua vaavaai atu nei, 192 sui tauvā mai pati nei e 5 ea pe 6. O le pati muamua, o lena ua i ai ia le HRPP. Pati lona lua, ia, o lo o i ai ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le isi pati ua maea foi ona lesitala ma ua faapena ona faailoa ia le latou manulauti, o le pati lea Tumua ma Pule, faapea foi Samoan Republican. O le isi pati ua maea ona faalauiloa ia le latou anavatau, o le pati lena Samoa Labour Party, lea o lo o taitai mai ai le susuga ia Sua Tanielu Sua, ia ma le susuga i le alii loia lea sa Minisita o Faamasinoga, le afioga ia Faaolosau Katopau Ainuu. Ia, faapena foi la ma le pati lea ua lanumeamata le latou toniga lea na faalauiloa nei i le taeao. Ua see uma i ai sui faipule, ia, ma Minisita o le Kapeneta e aofia ai ma le tamaitai Palemia, le afioga i le Sao Faapito ia Fiame Dr. Naomi Mataafa. Manaia la foi lo latou faamoemoe, the atmosphere was beautiful, a lot of people attended, manaia le vaavaai atu, ia ma le latou foi polokalame, ia ma le latou anavatau. Manatua la, te i tatou amata mai i le foi, la tatou toe foi i tua i le taimi. O le taimi, le a le taimi? O le taimi na ua maea lafo e lua, lea na faia e Tuilaepa ma le HRPP e le pasia. Ia, faapena foi ia, e le pasia le faamaloloina o le afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma se manatu foi lea sa tauave faapea ua le faatuatuaina Fiame ma lana faigamalo. Faapena foi le taimi toe faatu le lafo lona lua e le susuga i le Laauli a le Malietoa. O le mea lava e tasi. Fiame came out unscathed and she was safe for a little while. Ioe, lua la lafo ia, ae na manumalo lava le Tamaitai Palemia ma faaauau pea le taitaiga a le minority government, ia po o le tamai malo lea e le atoa se 20, le 15 sa i ai. Ina ua oo loa la o le a pasia le Tala o le Tupe, na le pasia loa lea o le Tala o le Tupe. Ia. O le a la le mea na tupu i le mea lena? O lo o taua ai, na i ai le auupega e tasi lava, pei ona ou faailo lava i le fogatia i le taimi o polokalame. O le auupega lena, o le pelu. E tau e maai uma itu e lua o le pelu. O le pelu la lena, ua leva ona faamata e Fiame. O le a lava le mea e tulai mai, lea ua sao mai i le lafo muamua na faatu, o le le faatuatuaina, toe sao faalua mai, o le lafo lava e tasi, o le le faatuatuaina. Faatalitali loa le Palemene ma sui usufono uma lava. E le gata ia Tuilaepa ma le HRPP, ia faapena foi le susuga ia Laauli a le Malietoa, ia ma le vaega 20 o le FAST lea, la, lea sa totoe lava ia i latou. Faatalitali e oo loa i le taimi e aumai ai ia le Tulafono Tau Faaofi o le Tala o le Tupe ma le Tala Autu, le Tala Faaopoopo, e aumai e lotea ma fofola i totonu o lumamea o le Maota Fono ma le Palemene, ia faalavelave loa i ina, ina ia aua ne i pasia ma teena loa ma le Tala o le Tupe. O lea la e taua i le saunoaga a le Sao Faapito i le taeao analeila, na maea ia le mataupu lea ua le pasia le Tala o le Tupe ma ua pau ai le Malo. Pau le Tala o le Tupe, pau ai ma le Malo a Fiame i le 15 lea. O i na iloa ai, ua tusi le Fofoga Fetalai i o i le Ao o le Malo, ma tau atu ma lapatai ia le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, e leai se mea e tau faia ai fua ma faataape le Palemene. O lo o iā Laauli le fuainumera e 20 e mafai ai foi ona tofia se isi minority government e faaauauina ona e toatele atu i latou e 20 i le 15 a Fiame. Ae peitai, e le o le mea lena na fai. Ioe. Fautuaina loa e Fiame le Afioga i le Ao Mamalu o le Malo, e leai se isi option. E leai se isi vaega tatou te toe sulufai ai pe alofaga i ai, pe taumafai e saili ai se isi vaifofo. Na pau lea, o le a? Tuu atu loa lava i ai le pelu i aao o le Afioga i le Tama Aiga, ia, po o le Afioga foi i le Ao o le Malo, ia ona fai loa lea o le salalo. Ona faataape aloaia ai loa lea o le Palemene, ia ma ua loto foi i ai ia le Susuga i le Laauli a le Malietoa ma lana toa-20, loto foi i ai ma le Susuga ia Tuilaepa ma le Hero PP. Le savaliga la lena lea na ou faatepa i ai oe muamua ae tatou te le i oo mai i le taeao lenei. Lea ua ala ai ona aumai i luma le faiga palota, a ua le tuu seia oo i le aso o le masina o Aperila i le tausaga fou 2026. Ia lena la, lea ua ala ai ona tatou faapea. A o nei foi lava i le afiafi, e matautia. Manatua, na taunuu le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le Aso Faraile Aso Toonai latou feiloai i le apita o Pisaga i Salelologa. O se vaaiga matautia na oo i ai. Uma lena i le Aso Toonai, lolotu i le Aso Sa, ae oo i le aso ananafi, faatino laia lea o le latou feiloaiga ma faasaleleaga numera 1. Toe fai foi lava i Salelologa. I le vaavaai atu Samoa i ai, e matuai maofa le loto ma le vaai, a ua taliga e fia logo foi ma mata e fia vaai i le sausoli ma le faamaloulou mai ma le afifio mai o le atunuu. E matautia, e matautia. O le ala lena ou te fai atu ai, e savali lava le Laauli a le Malietoa, a o le tele ia o le mea lea e tilotilo atu nei i ai. Ua le fiu lava isi auvale ia e lau le gaoi ma le pepelo o le Laauli a le Malietoa. And everything has turned into the flip side of things for a more positive enforcement for Laauli. The more they speak negatively and evil of him, is the more people are turning up for him and listening to him, appreciating him. O tou silasila i le mea lena. Silasila i ai. Tagai totoa i ai. Sit back and relax and rethink your position. Ma e tilotilo la i le mea le le tupu. Ala e pepese atu le epa ma le toatele o i latou e lagolagoina le kola ma le au winikokola ma le au supa ma le a ma le pelega o mo mea na, o mea lelei isi mea na. E i mea la e lelei tonu ae a vaavaai i ai pe a oo ina maioa ona iloa loa laia lea le tele o le eseesega. Ioe. O le tele lava o le, o le faaleaga la e faasaga ia Laauli. O le pepelo, o le tauto pepelo, o le a le ituaiga pepelo e tau faavalea, ma le a uma mea o le gaoi ma a uma. Sole tafefe. O lo o faaaoga e le Agaga o le Atua tuuaiga ia e musuia ai tagata. Ae, ki ngā e kalinga i upu a ngei tagata e fai, they are so negative. Tatou o. Vai le musumusuga lena a le Agaga o le Atua. Ia manatua la pe tesa se tamai, pe tesa faapea. A o le apitaga o pisaga ia i Salelologa ma le motu tele i Salafai, i le malae i Falefatu. Oka, oka. E tuu faalima pe tuu faaolo pe tesa faatoa maua le tele o le nofoaga lena. O le apita o Pisaga i Salelologa. A e tilotilo la i le 300 e ofi i Petesa, ona e vaavaai laia lea i ai, e sili atu i le 1000+ tagata e i totonu o i, a o le isi 1000+ e laulaututū i fafo i le mea o lo o paka ai taavale ma le taamilosaga atoa o le maota ma le malae. Eseesega na o mea ia e vaavaai. Lea tatou te vaavaai uma i e le na o Leiataua o vaavaai atu i ai. The whole world is watching. Ma le mea foi la lena ou te fai atu ai. Lea la ua uma faasaleleaga, uma ia totonu o le taulaga i Salelologa, sosoo ma faasaleleaga muamua, sosoo atu ma faasaleleaga lona lua. Sau le tolu, lele mai ma le fa ma le lima. O lona uiga o taeao, e agai loa i isi itumalo. E matautia le mea lea ua vaavaai atu nei i ai. Ioe. So just sit back, relax, and make your own analysis and your own observation. O lea ua tilotilo tagata i le mea lea. Manatua foi na muamua faatei ma faamapuna le faamaite a le Hero PP, ae nofonofo uma lava isi Pati Faaupufai. Na o le tatala lava o le avanoa aloaia mai le Komesina o Faiga Palota e fai ai loa ma le faalauiloa. Oh my good girl, my good girl. Sau loa ma le anavatau. Ia mo se faataitaiga la lea o le a ou fai atu nei la i le eseesega o anavatau. Outou silasila i le mea lea. O le pepe a le HRPP, o le pepe a Tuilaepa ma le HRPP, ma le eseesega ma le pepe a le Laauli a le Malietoa, ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Faafofoga faalelei. Ua uma foi ona ou avatua le faataitaiga ananafi, e uiga i le eseesega pe afai nei e vaelua le Malo, fuafua i anavatau a pati tetele nei. O le pati ma le faigamalo a Tuilaepa ma le Hero PP, tufa le tupe, faatalitali meaai. Le itumalo o le Malo Laauli a le Malietoa ma le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Tufa le suo tosina, tufa tiapula, fatu laau ma fatu saito. Lea na tautala i ai ia le tusi faitau a le faifeau. Daily routine a le Malo lea e faatalitali ai, faatalitali le tupe. E ala loa i le taeao, usu loa i le ATM. Vaai po ua sau se tupe. Ae a le daily routine a le isi itu lea? Lea e o e toto faatoaga ma fai atinae, e ala loa i le taeao, ala usu loa e o i uta, faatoa le fanua ma eleele. Ona galulue lava laia lea i le aso atoa. O atu tagata ia i le ATM, le isi itu o le Malo lea ua o e taumulimuli i le mea lea. O atu, pe maua se tupe i le ATM, tala le tupe i tua, omai, fai taumafa, tau mamafa, momoe ma malolo. Vaega lea. A o le a le vaega lea? E fai ai lava le faatoaga. A o le a sina mea e vai, e maua i tua e fai ai le taumafataga ma fai ai le lunch, sina ipu ti, toe galulue. Aso atoa. Mai le isi malo lea faatoa foi mai le ATM, feala ifo, toe o le ATM po o totoe se tupe. Fai le isi faatau. Toe aumai, fai taumafa, aai. Ah. Ia, sau ai ma le mea o se mea foi lele malulu. Ua faigofie le olaga le, le fai mai nei, o le olaga lea. O le lifestyle lea. And this is the daily routine. Mai loa le vaega lea. Le a le mea ua fai? Fai meaai, ia, faapena foi ona moe malolo, ia ae taualuga i nai mea mafanafana foi nai fagu mafanafana o le afiafi, moe malolo. Le a le mea le vaega lea e fai, lea e mulimulitai i le anavatau lea, omai malolo. Taeao aena, toe usu foi. O le ala usu lava lea, o le faatoaga. O i e usu le ATM. O i e o atu lava la e tutū mai mea toto ma atinae ma mea o lo o fai i aso uma. O i e 3 masina ia e talitali ai, ioe, the first 100 days. Ua outou silasila mai le eseesega, the time limitation for these people and their daily routine and these people that o le o i faatoaga. 3 la masina lea, o le 100 aso na, a o le vaega lea, e leai se tapulaa o le usu. Manatua foi la, ua i ai tiapula ma talo ma mea faapena i Samoa ma, ma, ma laau aina ma mea faapena. E 3 lava le masina, ua tapena ma sauni e fai ai le seleselega. Pe taumamafa, pe ave i le maketi, pe ave faatau, po o le a lava, a tele le mea, tatau ona lava taumafa i totonu o le lotoifale o le aiga. A mafaufau foi e tatau ona ave i fafo ma sue ni maketi e ave i ai, o le mea lena, a le o lena, ave i le maketi. Lea la tou te silasila nei i ai. The finest comparison of the two models, if they live by the timeline, the time frame of these policies, tufa le tupe, tufa le meaai, i tufa le suotosina, tufa ma tiapula, tufa ma, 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 foi, ma fatuseito. Atinae. O i, faatali i le mea ua uma na tapena mai. Uma loa le 3 masina lea o le 100 aso ia na avatu ai le mea lea. E o atu e siaki atu le, e siaki atu ia le, ia le ATM, e ku atu ae folo e le card, e le, e le masini le card. Sau e i luga foi lele, e lua mea fai mai. Not in order, or insufficient funds. Ia oso loa ma le faalii o le tagata lea e mulimulitai i le anavatau lea, kiki loa ma kalepe loa ma le masini. Pe a nga pe ua one two kui loa ma le mea lea le masini. Ia la e iloa mai oe e leoleo i le tamai faaka foi ma kioaka mo le, mo le camera la e nana i totonu i ina. Tau atu o la o matua feika le palauvale le mea lea la fai. A o le 3 i le 4 masina lena, ready for harvest. Ia le anavatau lea. So you see Samoa, o le eseesega lena pe a e nofo nei e fai se metaphoric comparison of the two models that is based on these policies and also these manifestos. Tatou mai la i le isi faataitaiga. Le pepe Tuilaepa ma le HRPP ma le latou pepe. Laauli a le Malietoa ma le FAST ma le latou pepe. Listen, this, the exercise that we are doing right now is the finest way to define and describe to you how these model works. Ua le manaia ia e faafogafoga ma matamata le atunuu e oo lava i tinā ma tamā matutua e tou te silasila mai i ai ona outou iloa laia lea. O le auga la o aute le mea lea na tatou talanoa o le tufa ma le meaai e tufa, a o i o le fatuseito, tiapula, suotosina, galuega, atinae. Lona uiga, tupe e tufa, o le isi, o le isi itu o le, o le tupe, o le a? Atinae galulue. Aisea? o lo o faatu i luga o le mau lea. O Samoa o le atunuu tofi. O a ona tofi? O ona eleele, o ona vasa, o ona vai, o ona sami, o ona tuasivi, o vanu, o ona eleele na. O a mea e fai i ou laueleele, e galueaiina leaga o lou tofi lena. Le ala la lena o atinae e faalagolago i ai. Ona o ai? O Samoa ua uma ona tofi. O le atunuu tofi. E le o se atunuu taliai ma faatalitali mama e ai ai. Pe o se atunuu e taliola, e faatalitali i ni tupe e ola ai. Pe faatalitali mai i se tautai e tago sueni i luga le muliola po o i ai se mea e tasi o totoe e tali ai le sua a le atunuu e ai ai Samoa. Ua outou silasila i upu, o upu o alagaupu faa-Peretania, o upu poto faa-Peretania, the Proverbs. E pei ona aoao atu le Alii Faaola i ona soo ma le motu o tagata. Ona e matua loloto aoaoga a le Alii Faaola, e le malamalama i ai ona soo ma lana au aposetolo. E faapena foi le motu o tagata, o le ala foi lena na aoao atu ai le Alii Faaola ia i latou uma o e faalogo i lana savali, na aoao atu le faaaogaina o upu ia, o faataoto. O le tala faatusa e uiga ma loloto le atamai o le Atua. Le ala lena na faaaoga ai e Iesu Keriso le gagana faafaataoto, le gagana faatusatusa, le gagana faamatalatala i sona tulaga faigofie ona malamalama i ai ona soo faapea foi ma le au aposetolo. Lea la la ua tulai mai nei. A o le a le gagana o muagagana ma faataoto ma alagaupu faa-Peretania. If you feed a man with one fish, you are only feeding him for one day. Vai le poto o le upu lea. Afai e fia ai le tagata a e tago e tuu i ai le i'a, ua e fafaga ia te ia i le aso e tasi. Le a la le liuina o lena faataoto ma lena tai pei lava o se upu poto ma se alagaupu. O muagagana na. Fai mai, a le a la le mea e fai? Afai e te alofa i le tagata, aua ne i toe maua lou taimi na o lou sau avatu le i'a, avatu ma ai, avatu, ai. Le a la le mea e tupu pe a e le sau se isi aso ma le ola? E fia ai mo le manava oti. Ua gaogao i i le puta, tulou le faafofoga a le atunuu. Ua na le iloa se isi mea o le a fai, ua ola faalagolago i lou sau ma aumai lena i'a e tasi i le aso. But to turn things around, bring the fishing line, bring the fishing net, teach this man how to fish. Ua sau ma le matau, ua sau ma le ofe, sau ma le upega, tata'i le tamaloa i gatai le gataifale, aoa'i ma aoao i ai le auala e fagota ai ma maua ai le i'a. Ia lena la ia. Get it? Ua maua mai. E le aoaia e le au puaa tama faiga. Ae na ona faamanatu e le ia taua savea ia te oe. When we sit down to analyze these manifestos, These policies, mea ia ua aumai o manulauti, lea ua tatou maioa ona outou silasila laia lea. E a, e te fiafia i le avatu o le i'a i le aso e tasi, ma e toe faatalitali i le tupe ma le meaai se i oo mai le tufa. Pe e te taliaina your own responsibility because it is there right in front of you. The things that are provided for you, the time and space and the tools are right in front of you to use it. E te fia ai i'a, pe e te mana'o e te iloa fagota ina ia e ai i'a i aso uma o lou olaga. E te lē toe tau faatalitali ai i se tautai e sau e tau aumai se mea e sagole mai le muli o lana ola. Ia o oo atu i tuluiga o Samoa le lauga lea a Leiataua Savea, o le alofa ia te oe. O le alofa ia te oe, ne i galo ia te oe, o Samoa, o le atunuu tofi. E le o se atunuu taliola, ia faamau i lou loto le upu lena. Ma o le autū foi lena o le mea e ave i lau palota, o Samoa, e le o se nuu taliola. E te faalagolago, a lena ua tapena mai foi isi mea e mafai ona fesoasoani atu ia te oe. Ae o le manatu autū, faataua le tatou tu ma le aga i fanua. O le tatou tofi foi lena. O le faakerisiano foi e le faalagolago i le ola faalagolago, i le ola fia ai. O fesili o isi tagata, o fea mai i tatou puaa, o fea mai i tatou moa e fafaga, e le lava o tatou fanua. A lena le ua avatu le miliona tālā, lea foi la toe faaopoopo atu ma le isi miliona tālā. Tu i luga ma savali, te le nofo i ina ma e faapea mai ai, e, fea mea e maua ai. Alu le fono faavae lena le o lou nuu. Tau i ai lou manaoga, e te manao e aumai ni au tamai moa e fia e faalata ma fafaga. O i te nofo e avatu moa ae ma avatu puaa, avatu ni au fagafao ga se 3 pe 5 e amata ai. Avatu ma sau taaloa fafine lena le. A ua leai se poa. Vaai po o ai se isi o le aiga o i ai sana poa o faatataa ai ia manu fafine. Alu e faaloi i ai. Te a malie se i vaku laka manu fafine i gale gogo atu i ou aukafo. I aukafo o lau poa. Sa faapena mea sa fai. E o matou matua i aso ia, leaga sa ou ola i le faatoaga. Ola i le povi solofanua, puaa, moa, la e faalogologo uma mai Saluafata. Faalogologo mai le Anoamaa, faalogologo mai Manunu ma Lufilufi ma Sauniatu, ma Solaua i ou laufanua ma eleele. O fea e savali ai le ia Savea, e iloa uma e tagata. E togafai, togatalo, maumaga uma atu lava le mea lena e alu atu ai le tamaitiiti lena. Aua o le mea lena sa fai. Ioe, e 8 ou tausaga i le 10 ou tausaga, matou te tauva ma aumaga tetele mai gatai i lou nuu i Saluafata ma Lufilufi. E tofu solofanua uma, aumaga ma tagata. Ae a, e ola aviluvilu le Atou Savea. Tamaitiiti o lona igoa tauvalaau Harrington ae faapuupuu e lou tina i le igoa fusu o Harry. E ola aviluvilu aua foi e tatao e le amo i aso uma. Savali atu ia alu e tau i liuliu. O le talaloa lena o le nuu lenei. Ae leai se aiga ma se tagata e sili ona tele fanua pei o le Leiatau Mulitalo lea e talanoa atu. Ioe, loa uma. Fai o faatoaga, o le povi, o le puaa, o le moa, e ai lau moa i aso uma. E leai ma se isi o le matou aiga e lua. E uma ona laulau atu isi moa ia lea na fai nei na fai ai le supa moa. E uma loa le saka ma le faalifu, a ua la na na saka faatasi atu lava ma le a ua moa e toatasi e ai gatai i le i le toganiu pe a ou alu e fai mai meaai a puaa. Ai toatasi ai lava le moa. O le a le mea na tupu? Tofu sofanua uma Saluafata ma, Sol, ma, ma e galulue i uta. A ua tetei. E vaai, ua tasi le solofanua a le tamaitiiti. E le i leva atu 2 masina ua lua solofanua a le tamaitiiti. Ua le o toe alu ma amo se mea i le auala. Ua le toe alu luilui, liuliu ma amo se mea. Ua fai peataga a le solofanua. Vaai atu i le isi aso, ua fa solofanua a le tamaitiiti. Ou fesili, a e vaavaai atu i solofanua, ia outou silasila mai, o mea o manu Samoa i o, ia a oo ina tutū, e pipio faapenei ia patua o tamai manu Samoa na, ma le manu papalagi e tietie ai, o le solofanua e tietie ai ia Savea, e faapena le maualuga. A, a, a tamoe i luma, e vaavaai atu le aualii ia, auoi, e fai se evae. E fai se evae o le solofanua. E fiu e mate po o fea na aumai ai au solofanua. A o solofanua uma lava ia, na e faalogologo mai, ua feoki uma tagata se oga nei solofanua. A solofanua se koigoa kau penaki. E i ai foi le solofanua a Malietoa e taua Vaelise. Ah. O le matua saosaoa. O solofanua ia e tamomoe i le alakalapu. O manu papalagi, o le manu o se koiga o keuigi, kyle. Ah. Fiu e sue, a la e amo amoga i kua. Ioe. A foi la, e malie ia o tala. Ua maliliu uma tagata sa malamalama la ia ia nisi o tagata o le faapea. Sole, e vaai atu loa e pasi ifo le taavale a Leiato mai, oh, ua sau foi le tama o le tama o le eleele, le mea tonu lena e tau o le tama o le eleele, o le maa e le fulia. Le iloa uma e tagata. Ioe. O le talo, lea foi e faalogologo mai ou aiga ma tagata o la e totoe nei. Taga talo i le vaiaso uma mo le maketi, luau, tauaga, popo, koko. Ah. Ae alu atu o aso uma o le vaiaso, e ave ai le fua mata i tai i si, loma, i si toeaina o toe tasiui ma le teine ma le lomatua o Lagi. O aso la ia e le i ai ni solofanua, a amo atu ua manatua la e maua ai le $8. Ah. E pe ato ia lapopoa ia e amo mai tua. A fua atu i lau fua mata i Saluafata i le faleoloa o Toeta ma Lagi, ae fai mai se isi ia te au o le tupulaga sa fua lana fua mata, fai mai, fakafo'i mai ai i o i le fale o Kaifeleki ma lona faletua ia Oli i Lufilufi. Fai mai e 20 sene le mea la e sili atu ai i le mea lea. Te iloa oe, e toe tui lava le amo i ina, toe amo loa i o. Vaavaai la le mamao o Lufilufi ae toe amo atu lava i i lenei 20 sene e sili atu ai le rate a Tai Feleti ma Oli. Ua toeitiiti lava faafesagai ia le fale taopopo lena o Tai Feleti ma Oli, Maugatai, ma le faitotoa o le pa o le falemai agai i Lufilufi. Vaai le 20 sene faatauvaa. Faatauvaa lena i le vaai i le taimi lenei. Ae i lau vaai i le vaitaimi lena, oka oka se 20 sene. Aua o le tau lena o le kalasini sa i ai i le vaitaimi lena. O le 50 sene i le lita. O le afa lena o le lita kalasini e fai ai au meaaoga i le po. Aua e momoe uma, ae sau loa ma le toeaina fai mai, oi ea, e te malosi foi e amo sau fuamaka i... Na la uma le kalasini. Aua e leai ni moli eletise. Ua na o si moli tu, ia, ma le moli penisini. E seā, seā faaaogaina le moli penisini seivagana ua fono atu ma i ai se mea faapitoa e fai i le matou fale, ia ona fisio loa lea o le toeaina mai fafo lana moli penisini foi lele e pamu e matua malama atoa ai. Ia lena. Ua outou silasila la i ai i le taua o le mea o le atinae. E le fia aai. E te pule oe i lau mea e fai. Ia le mea lena, le taua lena o le toe foi. Ia, ma ou te faafetai, o la ua toe foi atu le toatele o nai ou uso ma tuafafine, ua toe lalaga le vao, aua o le agaga moni foi lena ia te au, le mea lea e ala ai mafai ma alu atu i Samoa ma toe tilotilo i le toe faatulagaina o atinae nei. This is our time. O tatou taimi nei. Tatou te le toe ola faalagolago ai. Ioe. E fiu papalagi e aumai modern techniques, e ala ona aumai mea na, and technology to Samoa is to help us excel into industrial farming, industrial fishing, manufacturing. E maua le malosi ma tatou le i kaikai le olaga ma le tele o mea e tatau ona mafaufau e fai ai le atinae. A o le a le mea lea e fai nei? Taumafai isi tagata taofiofi mamau i le pule ae faamatananana tagata. O le mea tonu lava lena e tau o le le alofa. Samoa e faafofoga i lau talanoa lea e talanoa atu ai. Mafaufau i atinae. Mafaufau i mea e fua mai pea ma fua mai pea ma fua mai pea, e le gata mo oe, ae mo tupulaga fai mai a le aiga lenei ua malamalama o le latou tofi, lo latou eleele lea e le mafai ona tuulafoaiina. O le a le aoga o le eleele ae leai ni mea o tupu i luga o le eleele ma fua mai i le eleele? Ioe, taua tele. O le a tatou o e ta le pese lea foi mai saili se avanoa. Talanoa atu ai le tatou paaga totino le tamaitai o Ati mai le Henderson Cars. Ia, lelei Alope ma le fanau 34 a taua e le pese. Toe 20 minute ta le itula e 6 ae mafuta mai loa ma le paaga totino o le Iatou Savea le tamaitai ia Ati mai le tatou fale taavale le Henderson Cars. Malo le soifua manuia Ati. Ia, ou te le i manao lava e misi oe i le afiafi lenei, ae e te le i tuuvaa e fai se malologa. E a mai lenei aso, faafetai mo le taimi ua faaavanoa mai. Ia malo soifua Savea, ia lagi mafo ia te oe lou faapea ona faafoeina le sa polokalame. Ia o lo o manuia lava mea uma i le alofa o le Atua, lea foi ua lamalama faaiu galuega o lenei aso. Ia, o a mai lena itu e sosoo ofisa o manuia mea uma. Oh, e le mafai e upu ona faamatala. E le taua latou ia manatua sa leaga le tala o le tau i le taeao, ia toe oo foi i le aoauli ananei. Ae ou sau loa ou te agai mai i le galuega, na matua poloka atoa le mea. Ia ae te i ua e foi le ata, taunuu tonu mai lava i le taimi e tatau ona amata ai le tatou polokalame. Ia faafetai i le Atua, o lena e pisi lava le auala. Ia a e malaga i le fale e te alu i se taavale pe pue le pasi po o le train? Ia, ou te alu i taavale i le fale pe a manava. Oh, lelei. Ia, e taua ona faaeteete foi ona o le tulaga e poloka ai foi lele ia magaala i le afiafi o le pisi i le taimi lava o le manava o galuega. A o lo o manuia mea uma Ati, faafetai i le Atua, e a mai le tatou lotoa ma nisi foi sa asia ia lau afioga i le tamaitai. Ia faafetai lava mo le faafesili Savea, ia o le taimi nei, ia o lea e i ai nai o tatou aiga ia e faatalitali lava i le taimi nei i finance i le taimi e taunuu mai ai a latou pepa po o konekarate. Ia e fai nei a latou taavale, ia toe pe toe toalua ia nai o tatou aiga ia e faatalitali lava i le taimi nei. Ia ou te iloa e sa po le ou te iloa po le 6 po le 9 o le 6, ia ua taunuu latou latou konekarate. Ia o le pisi masani lava le Henderson Cars i aso uma lava, ia o le mamalu o le atunuu e agai mai e apalai ni a latou taavale. Ia e pei lava o nai o tatou aiga le malo ma le sei i Samoa po o le quota. Ia o nai o tatou aiga na le toatele ai ia tatou customer le gasolo mai me e apalai ni a latou taavale, e amatamata ai foi ia latou aiga. Ia o nai isi foi o tatou aiga i luga nei i Aukilani, ia mai le itu le west, ia o nai o tatou aiga na le na o mai nei le aoauli, e fai ia latou sign up, ia o lea la e faamulimuli nai isi foi o tatou aiga i luga nei le lata mai i Papatoetoe, ia lea la toe toalua le totoe taimi nei. Ia o le pisi masani lava le mamalu o le mamalu lava le atunuu, ia o lea e afifio mai e apalai ni a latou sa. Malo, malo faafetai. Taua tele le faamanatu i le atunuu. Ia manatua la, afai e malolo ma tapunia foi ia galuega o le aso, o le a matala pea le tou upega tafailagi, aemaise foi o fesootaiga i luga o le api o le Facebook page a le Henderson Cars. O le sao lena seia tau atu le 11 i le vaveao le afiafi nanei. Ia sao lelei Savea, ia e tapunia le tatou ofisa nei i le itula e 6. Ia ae o loo i ai lava tatou ofisa o lo faapea ona galulue seia paia nanei le 11. Ia o le a lava le taimi e avanoa ai, ia e mafai lava ona tali atu lau valaau mai i nanei le po, ia ma po lau email mai foi i luga o le matou Facebook, ia e tali atu lava. Faatoa malōlō lava ia matou ofisa ia e faigaluega ia le itula 11 a nanei. Ia, malo, faafetai. O le tagata foi lea ola le penisione ma le penefiti, fai lava ona fai lana talosaga, ia ae manaomia ia le lagolago mai a le tagata o lo o galue full time e malosi ai le application, o le sao lea? Ia sao lelei Savea, e taua tele tulaga lea ua e taua a, o lea e talia e le Henderson Cars, e talia e matou ia tagata penefiti, ia ma le ma tatou tamā ma tinā matua le tala ia penisione, ia ae tatau ona i ai ia le tagata full time, ia tagata lena ia e sau e support lau application, ia o le tulaga o le peimene ma tagata e alu ai taavale, ia e alu lava ia te oe lea te penefiti. Ia o aiaiga lena o le tagata penefiti, o lea talia, ia ae tatau ona i ai ma le tagata full time, ia tagata lena ia e sau e support po o ia lea e sau fesoasoani i le apalaiina o lau taavale. Ia, malo, faafetai ne i te i ua i ai se misi ia te au, ia, ae le i malolo foi galuega o lenei aso, le ta telefoni ma le tuatusi. Ia, ae le i faaumaina sa polokalame Savea, ia, o ananei, ia, lea na tuu atu ai i luga o le tatou upega tafailagi po o luga o le tatou Facebook ma le ia luga le Facebook, ia le tatou taavale fou lea 2025, lea na ou taua le ta polokalame i aso ua mavae atu, ia le matou taavale fou lea o le SUV 3X0, o le matou taavale lea e lima ia nofoa, o le 2025, it's a brand new car, ia e aoga mo aiga, ia o ai lava ia se, o se o lo o fia apalai i le matou taavale lea, ia o ananei la, ia lea na tuu atu i ai le tatou advertise i luga o le i luga o le tatou Facebook, ia mo le nofo silafia foi le mamalu o le atunuu, po o ai lava e fia apalai mai ai, ia e ese foi features, e ese foi ia foliga o le taavale lea. E pei ona e ese ma le matou XUV o lo o faaalu le promotion i le taimi nei, le maua ai le $2,000. Ia o le matou taavale lea faatoa taunuu, ia ae pe ua ova ma le 20 ia matou taavale ua alu. E fai lava si vave o tele o le alu o le matou taavale lea. Toatele lava tagata o lo o fiafia ai, ona e fetaui lelei mo fanau, ona o taavale lima nofoa, o le taavale pe se Suzuki foi lea, pe se tamai taavale foi lea faigofie lava. E oo le penisini, ia e faigofie lava ona uku e fealuai ai, po o le a lava le mamao, ia e faigofie lava le taavale lea. Lea la pe ua ova ma le 20 a matou taavale ua taulia, a o le taavale o lea faatoa taunuu. Ia mo le nofo silafia foi o le mamalu o le atunuu, ia mo e e fia apalai mai le matou taavale fou lea. Ia o ai o lo o fia manaomia se fesoasoani i lenei taimi, ia valaau mai au le matou numera vili fua i le 0800 0800 71 71, ia po o le email mai foi i luga o le matou Facebook page, ia na e alu le Henderson Cars. Faafetai tele lava Savea mo lou avanoa, sa toe feiloai foi le aso a taeao i le ta polokalame masani. Ia, malo, faafetai foi ia te oe ona o le taimi e taua tele, ne i ou taofiofi ia te oe. Ia, ae e tuai ai i le fale. Ae ia manuia tele malologa o lenei afiafi, ta feiloai i le aso a taeao, alofa tele mo oe ma le galuega, ia ae faasoifua ia. Faasoifua Savea, alofa atu, manuia tele le afiafi. Ia, faafetai. Ia lena, tamaitai o Ati valaau i le telefoni, 0800 711 711. 0800 711 711, ia po o lou agai ai i le latou tuatusi, 194 Cavendish Drive i ina i Papatoetoe i Manukau nei. Ia. Toe foi la au tala i tua i solofanua foi lea. Sa ou moomoo lava foi lele ona o lou tigaina ona e faitoatasi lou aiga. Faatoa amata loa ona matutua ifo isi aualii, ae toatele lava la na aumai ia ou cousins mai Motaa ma Vaiala. Ia ma omai i uta ma matou nonofo ma fesoasoani foi i le fatuaiga tausi. Ia, o le toatele foi la o i latou, a oo ina omai, e omai lava ma gaoi mai solofanua i le taulaga. Ou te manatua le aumaiga muamua o le isi au solofanua. Na uma lau faatauga tautalo ono ia tagatalo. Ia, o mea na sa fai e le tama. A ono tagatalo tosi tetele foi ia e ave, faapea tagata sole, e matautia le toaga a le tagata lea ma fafau, ae leai se talo, o le saiga talo lena e vaavaai i ai. A faapea foi la e alu i le maketi, e le alu na o le tagatalo. O le lautalo uma lea na fai ai ia le tagatalo lea, na oto ai le luau i ina ma fai fusi luau. E uma a lea ua taatia i i ia le tauaga o le a tuani le taulaga, ia le tauaga. Ia o mea uma na e ave. A ua augata e fai mea o e a foi e faalala le koko, ua ave mata le koko e le aveesea lona pau. Ae ou te manatuaga, a uma la na na taai ia taga tosi tolu nei e ono, ia ona ta alu loa lea ma se tupe, a, ia lena vaitau, a, a e tilotilo i le mea e tau o le $200 i le $300 e uu i le lima o le tamaitiiti solaua. E matautia le tele o lena tupe i ia aso. E matautia le tele o le tupe. Ia e manatua la, e le, ta te le alu ma le tupe, e le o se tupe. Ou te alu i gauta i Mota. Aua na usu mai le taeao, taoto ai le ato talo i o ma le size 2 ma se moa. E aumai mai tua. Aua e ola toatasi i tua. E ai lau tusitusiga lena e tele foi na faitau ai ia tagata sa i ai i le Universite. From the mountains to the bright city life, to the bright lights of the city. Mai le mauga seia oo atu i moli ilaila o le taulaga. A short story by Leiataua Savea. O le tala na tusia e uiga i lou olaga. Mai le mauga ma faatoaga seia oo ina ua manuia i sikolasipi ma manuia i aoga ma ola i lalo o moli pulapula o lea taulaga ma lea taulaga i atunuu i fafo. O le mea lena e fai. Ona amoamo loa laia lea o le bank, o le, o le, o le, a foi, o le taga lea, alu agai i tua o le mea foi lea e i ai mea o fasi mamoe foi e saka le sosi. Kua ai lelei ni aka fasi mamoe po o ni aka ʻaiga se lua. Ia, uma loa, oso loa i le pasi a Mota, alu loa i gauta i le mea o la e faatalitali mai ai mama ma papa ma le matou grandfather. Ia na ave uma laia lea o le tupe i si ou tinā. A o se $20 foi i lou grandfather. Ona ou toe alu loa laia lea e pue le pasi a Toetā, po o le pasi foi a Falefa. Aua e le toe alu la le pasi lena sa masani, e tasi lava le pasi a Fagaloa e lanu viole. Ioe. Ia ua leva la ona le toe fealuai le pasi, ia na o pasi mumu lava na a Toetā. A o soifua ma i ai ia si atalii o Toetā Siui, si tama o Peti, ma si ona tuafafine o Paula. Ioe, e manatua uma, aua foi o tagata nei matou te faafesagai pe a ou sau, e tuaoi foi o matou fanua i uta i Solaua. Matou te fesagai pe a ou sau e fua au fuamata. Le popo sali foi lea, aua o le vave ia o le faiga o na mea o fuamata. A, tuua mai le aoga ua ta le 2 e taunuu mai le fale o sui ou, sui ou ofu. E le, a, e le umi lava ae maua popo e 100. O le 100 popo na, e mai le fuamata. Ona e sau loa mai tai, lea la ua maua solofanua. Lea la la ua foi mai le maketi, uma loa ona ave le tupe a mama ma papa i Mota'a, e savalivali mai loa ma lau peataga. Ma amoamo mai au taga ia, taga talo tosi tolu lea ua uma ona saisai ma e sau e te alu e faatali le pasi a Saluafata, e ana e savali lea i uta. Ae te sau i ina, ae e te faalogo atu loa, e manogi solofanua le mea. Ae taletale mai loa ma le solofanua. O mata nei ua tilotilo solo se i vaai pe i ai, po o fea le mea lea e tagi mai ai le solofanua. Ia, ma savalivali solo atu ai ai i ina i luga o le togatogo ma alu atu atu ai i luga i isi o matou fasifanua na i tua mai o le alakalapu. Ae te faalogo atu, ua tagi loa ma le solofanua, i i loa ma le solofanua. Ah, a vaai atu o le aulelei o le solofanua, a o le maualuga o le solofanua. Peti tino lelei. soso atu lava, soso atu na iloa laia lea, o le manu e lata. O le manu o le fagafao ua lata, ua leva na faalata e le tagata, ae tilotilo foi i ai le tino e maualuga o le solofanua. E leai lava se isi mea. Taitai mai loa sue se ogaulu po o se oganiu, faagutu loa oso loa i ai i luga. Ae ala ona ou iloa tietie solofanua, ona e i ai o matou aiga i uta e fai o latou solofanua, o le toeaina o Leaoa ma Olevia, ma solofanua foi o le toeaina o Maugatai, sa nofo i le tuafafine o lou tama le teine o Selesitine. Fanau uma ia a si tagata lua o si tama ma si teine mai Lotofaga. O ina la e ao ai lau tietie solofanua. E i ai foi ma si au uo mamae lava o le igoa, o le uso e igoa ia Simi Autufuga, ma lona uso laitiiti e igoa ia Samika. O fanau ia a le toeaina o Laumea Masalosalo Autufuga, sa nofo i le loomatua o Taei, ae fai la la solofanua, e paepae le isi solofanua, e masani ona faaaoga, matou te tietie ai ma take turns on riding a horse. So I was quite familiar and very good rider i le mea o le solofanua. A ou talanoa loa i le solofanua, ua iloa le mea lea o le a e alu i ai. O le a e alu 30 kilomita mai i le alakalapu lea e gogoa ai oe, o le a ta o i tua. Ua leva ona e kuku le aoga i i ma e aia vao o lou fanua, a o le a ta o i tua e fai ai sau feau, ma sau galuega i tua, ma e fesoasoani mai ia te au. O le mea lena na tupu. Faagutu lava o le solofanua, avatu ma peataga ia na a ou taga tositolu nei, tuu i luga o le papatu e cushion ai foi lele pei o la e tuu i ai ni fuasaina. Ia sau loa ma le kama o le aka. Ah. Taitai mai i ina le solofanua e te matuai e ofo. Aua foi e sa le tietie solofanua i totonu o le matou nuu i Moataa. E te tami mai la i tua i Tuvao. Ah. Ona e faasipasipa mai lava lea i ina i le magatolu lea e alu agai i le Vaimauga, i le aoga a le Vaimauga College, ae faasasao le auala i luga i le Kolisi o Samoa. Ia na sau ai loa lea i ina seia tau mai i le fale o le magatolu o si toeaina o Mama ma lana fanau e oso loa i luga o le solofanua. Ia sikepu mai loa i ina. Sau ua tea atu Moataa oo mai i luga o le auala laupapa i Fagalii. Ae te taunuu mai ua ta le sa, ua amata ona pogipogi e oso i lalo ae taitai le solofanua. Taitai atu lava lea i ina seia oo i o i lalo mai o Maalauli, i le mea foi lele e i ai tuugamau i ina i tuaoi o Fagalii ma Vailele, ona e toe oso loa lea i luga. Se tamai taimi e te oso atu ae te alu atu la e tu mai maisa ia Teomatavui Maisa po o le susuga ia Leiataua i ina i Vailele. O isi ou cousins ia. O i latou ia o taitai aumaga e leoleoina le ia le sa, aua o le taimi lea e alu atu ai o le sa i le afiafi, ua pogipogi, ia oso i lalo taitai. Tea mai loa ia Vailele, e i le vaivao i ina, oso i luga o le solofanua, tuai tatala le alu o le solofanua. Ia manatua la, o le solofanua lea ua ave i tua, o le solofanua tutuu e tamoe i le le Apia Turf Club, le le kalapu, le malae tutuu lea i i. Ioe. Ua fiu tagata ia i i Aso Toeaina o tau penati ma ma lana fanau e sue ia, aua pei tasi lena fai solofanua a le Fale Vaimauga i le tele o tausaga. Fiu e sue, tolu manu maualuluga faapena, fiu e sue a la e amoamoga i tua i Solau. Ia oo mai i ina i le togo, ia leaga la o le aai o le togo i tai. Ia, e togavaoa atoa lena mea, e vaivao atoa, ia e sau ai lava latou le solofanua i ina, seia oo mai i lalo o le tolotolo foi lea i Vaoto, ma kamikami mai ai lava i ina i luga o le apitagalu seia oo mai ina tau mai. tau mai i Laulii. Ia, e oso foi lea i lalo, e savali ma taitai ia le ausolofanua. Ia, tau mai i ina, ia manatua o le isi o nuu le toatele lena, e muamua lava ou tau mai le fale o Fatimau, Senosa ma Lilia, Aunty Lilia, i lona itu tauagavale. O aiga muamua lava na o Laulii. Na afe loa laia lea e tu i ina, fai mai loa ia Uncle Fatimau, Senosa, inu i ina sau ipuvai ma sau, a. Mai o, a fea sa i ai? Atu sa faatau ou kagakalo agalelea i le taeao, ia la ua ave foi le... I, a la, o fea la la e alu i ai? Fai atu e alu i tua. Faafefea na e alu? Fai atu, e ala i solofanua na e tu mai fafo. E ala i solofanua na e tu mai fafo. O lou favorite uncle foi na i Laulii le tagata lea. Fuatimau Senosa. Le gata o le lauga e tu ai e Tuisamau, a o se faiaoga matautia i le faasaua. Tagata lea na talanoa mai ia te au. Tu mai lana. I le aoga o le mea o le tusitusi, ese le manaia o le tusitusi a lenei toeaina. E fai lava lana tala lena, e malie mai tou te iloa outou, ia outou toaga e tusitusi, tusitusi. Aso ia ou laitiiti when I go tio on the matafaga, I practice my writing on the sand. Ia, o le malie, malie soini. Ia na te i la, ia le ou fai atu, ia lau, lau alu. Ah, le ua ka le sa, ua ka le kaga. Ia, taitai atu lava lea o le solofanua seia alu atu ai lava i luga o le auala laupapa, taitai atu ai lava seia oo loa, na oo i o i luma o le matou fale o le toeaina matua o le matou aiga ia Paugaao, ia, ma lou aunty ia Tootoo. Ia toe oso loa i luga o le solofanua. Manatua la le vaivao lena, a, e togavao atoa. O lea tatou te talanoa i le 72, 73, 74, 75, 76, a, ua outou vaavaai la i ai. A o le leaga o auala. Sau ai lea i le vaivao lena i le va o Laulii, seia oo mai i i i le matua pogisa atoa lava e te le toe vaai foi i se taavale, na o oe lava ma le solofanua ma aitu ai loa e le solofanua i luga o le auala, aua e alu alu lava tu loa le solofanua e tau pau ai. A, e tau faafefe le solofanua. Pe i ai ni agaga leaga foi lele. Ia manatua lelei, e iloa e mea nei o mea ola. A, ua saua le va foi lele i va i togavao ia. E iloa la e mea ola masalo ai o se se aitu po o se agaga leaga foi ua alu atu e faafefe le solofanua seia ou pau ai ma ou oti ai. Ia, ia a o le agalelei o le Atua ona o lana tausiga ma le taitai. Sau ai i ina i le va lena i le usoalii. Nai tama'i fale lava i ai i ina. Oo mai i ina, ia toe tatala mai le solofanua seia oo mai i Eva, Fusi ma Salelesi. Ia ona pogisa atoa atu ai lava lea o lena togavao, seia oo ina e ae i luga i Vailoa. Tau loa i i Namo. Na pau lava lena o le mea sa sa tau oso i lalo ma tau savalivali. Ua amata ona tau eku foi lele le solofanua. Leaga o lea e tamoe i luga o le alatā ma ona seevae uamea. Ma ona seevae uamea. Ia o mea ia loa mo solofanua palagi o le manupalagi o la e tausi faalelei e le palagi ma malaga e le o se solofanua amoamoga o le solofanua e tamoe e taututuu i tuga solofanua. A lea ua ave i tua i lana mission fou, lana misioga fou lea ua ave i tua. Ia, uma atu loa i ina i Solosolo. Lau le namo, alu atu i Solosolo. Solosolo la, i lena vaitau, ua amata ona faaitu alalua aiga foi lea ma fai o latou fale mananaia i ina ma tulalata lava i le auala. Ia, alu atu ai lava. tea mai loa solosolo. Ia ona maga foi lea i le isi vaivao lena. Ma alu atu ai lava seia tau i o i Fusi. Ua amata ona aeae i luga o le mea sa faatoa amata i ina ona faatu ai ia le aoga ma le ekalesia a le Aso Fitu i le nofoaga lena ua tau o Vailoa. E pei e oso i se va i mauga aeae i luga, ona alu lea agai i luga, ae te faatifotifo loa i lalo, o le a e oo i Saluafata Bay. Ia, ua oo. Ia, na e oso loa lea i lalo ma savalivali ma se i tau faamalolo lea o le solofanua ma oo atu loa i o, ia, ua pe atoa moli. E oo i tua, ua ta le 10 i le po. A lea na alu atu i i, ua tea laitiiti le 6 i i Moataa. Ia na alu atu foi la lea tu i Saluafata, ae toe alu le solofanua i uta, i le isi 10 maila faatoa e oo i uta i lo matou fale. O ina, o mea taua sa aoaoina mai ai, o le ola atinae. Ola atinae. Ola vaavaai i mea e mafai ona faatino i luga o tatou tofi o tatou fanua. E iloa uma au i le tele o le mea o le puaa. E iloa uma i le tele o le mea o le maile. O le tele o le mea o le moa. Ma le mea o le faatoaga. O i i luma o le fale, faasolo i tua. O la e iloa e tagata, a savavali atu i le magatolu e faafesagai ma le toeaina o Pulu Brown, e agai i luga, ae faatafatolu atu faapenei ia le toaga e tau i tua i mea o mea sa tosi ai pulu, mea o le laau o le pulu, na maua ai le mea o le, mea o le pau lele i le vaitaimi o Siamani. I fanua uma lava lena o Mulitalo o Leiatau o Savea ma Tagaloamatua. A lea e tau fesili isi tagata, o fea la tatou o e mai ai ia ngā mea? Ae lou ola ifo la, o le toatele o tamaloloa sa nonofo ai tuafafine o lou tama, o tagata tu lelei, pei o le toeaina lea o Magutai Keller, o tagata pei ni papalagi o mea o afakasi Siamani e nofo i tua. Sa nonofo ai la ia, sa laki ai la le tuafafine o nai tuafafine o le matou tama. O atinae a tagata nei, e matautia, ai o le povi, o le puaa. Ia ua le toe fai ua mamae isi ana fanau nai ou cousins ma fetalaiga ia Siolapoto ma le uso ia Pesi ma i latou uma. O le mea la lena na tupu, ioe, e te alu e ave le otaota aua o le toeaina o Magutai, oka, oka le fagaga. E faaioi i i Solaua, a o tuai i Vaisega. O Vaisega la, e oso atu ai le auala sopo, na ona e ae lava i luga o mea o le, o le mauga lena i ina e tau o Fatumanava. Na ona e ae lava i luga, e te faaifo loa, e tau loa i togitogiga ma le atu o Falealili. Faafia na ma savavali ai pe a ma o ma te Fagalupe ma si ou tama. Ma ma o ai foi ma te tutuli puaa, aua o le nuu ma ou tuafanua, mea lava e tau o le mataiai, o le taamu Niukini, o le taamu Toga, e ola solo i le togavao. Ese mai lava i faatoaga a tagata a latou ia e toto. E matautia. O lo o faapena lava e oo mai i le taimi lenei. Le talo vai foi lea, e le iloa pe na faafefea ona oo i ina le tiapula, ia leaga e tatafe vai, e tatafe lava la ma o ma sei atu ai tiapula ma avatu ma tuu i se faalapotopotoga foi lele o gaeleele ma ola ai lava i ina. Ioe na, so o se isi lava e fia e ati lauvai ai i ina, ma so o se isi foi e fia oto luau ai i ina i le malu, i le malu o le lauluau o le laueleele, aua e timu lava i taimi uma, e faatimutimu lava i taimi uma. Le mea la lena, e lau le otaota i le isi tamaloa, i se toeaina o Pulu. E lau le otaota. O le a le mea e ave ai le otaota? E o e ave le penu o meaai na totoe, o toega meaai o lea aso ma le aso. E ave a, e nainai mai ai se tama'i puaa. E alu i gatai ina ia uo le susuga i le alii faifeau, la ua faifeau nei i tua, le susuga ia Aukuso Rash, ma nai ona uso o Mao, Peter ma fanau o le toeaina o Mao Filisi ma si tinā ia Ina. Ona aumai lea o le tamai puaa i i, aumai le isi tamai puaa i i, o si toeaina o Ainamoua na aumai ai foi isi tamai puaa e tolu. Ua aumai lava ma faafagafao nei tamai, tamai puaa faapenei. Kama foi lea manaia i le i le kogi atoa i totonu foi lele kogi ai ma le kale ae, ae faakale. Na outou silasila laia lea i ai. E faapena foi i moa. A o le au moa alu e aisi mai. La ua i ai moa la ua faatau, tamai moa faapenei. Ia le mea lena na tupu mai. Onosa'i ma taumafai pea ma taumafai pea. A o mea na maua mai i lou saili, e oo i povi. E tasi le taanoa na aumai i si toeaina o Leaoa, o le taanoa fafine. A lea na ou ata ma ou fai atu analeila, e leai se po'a e tafao ai. Ah, ae na o ia lava le taanoa fafine i totonu o le pa tele. Ia fai atu si toeaina o Pulu po o e a pe a se tatala maia lau pulu na le se i faataa ai lau lau manu taanoa fafine lea. A lea o lena ua vaavaai ai i le naunautaiga ina ia maua se isi povi. Ua pue mai le taanoa fafine, nonoa le ua, ae taitai i o i le mea o la e i ai le po'a a Pulu, po o le po'a a Aukuso, po o le po'a a si toeaina o Sape, aua e i ai foi papovi atu i totonu mai o matou. The things we did i le naunautaiga i lena vaitau, ia o le taimi lenei, ua matuai faigofie ona faatino atinae. Ma ou te faafetai atu foi i le matou aiga i le toe faafoi o le, o le manatu ma le taulai ma le tepa i tua, o tatou ia. Sa tatou galulue ma faatino atinae i totonu o le tatou aiga, sa leai se fia ai. E oo ona manuia ai o tatou aiga i Apia, aua e leai se oga i Apia e le avea ai se ato meamata ma avatu ai ma se size 2 i totonu o se taga, ma avatu ai ma ni moa se lua, e avatu, avatu ola moa na. A o se ato niu foi mo, mo si toeaina. Avatu ai ma ana pulu afa foi nei ua o le siampini lea o le sasaina o le matofu e fai ai lana afa, ma fili ai lana afa. Lo matou tama matua. E aumai mai tua i Solaua le niu afa. E oo ana tuu faalelei laia lea o le pulu i totonu o se ato e lalaga. O lea la ave i Apia i le toeaina. Vai mea mai tua. E oo lava i le pulu o le niu afa. Ah, e oo i le paelo o le fifi povi. Ma le mea o le naau o le povi vaeatu faafofoga le atunuu, aua e leai se mea, e le gata i le povi a o le mea i tuaalo, o le puaa. E mama ona fai aua e tafetonu le vai i ou autafa. E saofai i ina ma le ofe, e tui ma sae ma olo i le maa. E mama mea uma. E uma laia lea na tuu laia lea i se mea o se paelo foi lele faamau. Ia, la ua maua le paelo fifi a le isi au vaega ia i Mokaa e avatu e saka ma faamama ia le, le gao ma mea uma faapena. O ka le manogi. Ae te savali atu i Saluafata, e te alu i tua, pau lava lea o le manogi e te faalogo i ai, o le manogi o le falaigaau ma le falaififi. A le o lena, e matuai oso lou fia ai. Tasi lava lau faalogo, o le manogi o le mea o le tapuvae povi, la e tao, ona sae laia, po o le ulu povi foi. E matautia atinae e mafai ona tatou faia. Lea la na le talie mai isi vaega mai, a o isi tagata matutua la latou te alofa mai, ae e le pepelo le tama lena, matou te iloa lelei lava le tamaitiiti lena. A o lau tala e masani ona fai, a ou alu i tua, pe ou te alu foi i Liuliu, e te vaavaai e omai ia manu. E te faalogo i le tausagi o manu, ona e manatua laia lea, o manu foi nei, o le tupuaga o le gafa o manu sa matou feiloai i aso ia ua leva. E ala ona omai i ina, pei e latou te iloa ai, fai mai, uei, ua toe oo mai i inei le tagata lea, a, tagata tonu lava lea na ola i inei i le eleele. E malamalama laau ma ma maa ma meaola ma manufelelei i lou tagata. E oo foi ia itu o le vao i tua, e te lē fefe ai. Ua masani ia te oe i lou tamaitiiti o e fealuai toatasi i le leva o le po, a o fai lau tautua i lou tama ma lou tinā ma ou uso ma tuafafine laiti. E le sese le tala lena. O ilamutu ma taisu na o mauli o lo outou aiga, e oo lava i le vao ma laau e leoleo i lau savali. They know you very well as a little boy growing up in the wilderness and in the forest, in the plantation. They knew you well. Masani lelei le natura o mea ia te oe a o e tamaitiiti. Ia talitalie atu, look, look at him. Oh, matua si alii. Iloa uma e mea ola ia ma, ma le natura o mea, fai mai, ka fifi, pe ua sau e nofo, pe na sau se faalavelave. Oi, ia talanoa ta mai i e le faalavelave, e le faamasinoga lea na sau ai, e le maliu lea. Lea ua sau e sue atu se isi o tatou. Ah, e fai ai le faalavelave la e fai i Apia po o la e fai i tua i Falealili po o Manono po o le atu Aleipata. Tala o suaga o le vaatele a o tala moni na e aumai avatu e faataitai ai le ola faalagolago o le atunuu i lona tofi e galueaiina o lona eleele ma lona faasinomaga. And that's the fun part of it, is not getting anything for free. Te ai ma le fiafia, e te ola fiafia, e te vaavaai i le lauusiusi o au atinae ma mea fai. A o lo o maua le malosi ma le avanoa e faatino ai le mea lena, aua e a? E toe fua sau tuaselau, e ola lauusiusi i mea uma. A la ua uma ona fai le tofiga o le tamaloa, uma ona fai le tofiga o le tinā, uma ona fai le tofiga o le gata. O oe, o oe Adam, oh. O oe Adam Baum, ai ou meaai ma le afu. E te lē faatalitali mai e alu atu se isi o le HRPP e fafaga oe ma tuu atu se mama i lou gutu. Ioe. O oe Eva, e fanau lau fanau ma tiga, ma lau pepe ma le tiga. E omai la le HRPP e avatu le $1,000 mo le pepe a oe. Ae omai ia le FAST e avatu le $1,600 mo oe le tinā ma lau pepe. You see the difference right there? And here we are talking about the two models of policies and what has been offered on the table right now. You see? Ah, tilotilo la i ai. Pepe a le FAST. O le taimi lava e faamaonia ai le pregnancy test po o le diagnose a le fomai ua e tauave le tamaitiiti, the early diagnose of being pregnant after a pregnancy test and you have conceived. Upu lena e tatau ona manino ma malamalama i ai. Ua amata ona foa, foa le tagata. The fetus has been formed. O le taimi lava lena, e maua ai loa le $1,600. Aisea? Ua alu le talitonuga o le au tusi tulafono lea ma faamanuiaga o le FAST. The focal point is to make the life and the health of the mother become so significantly important. Ae aumai loa, lea manatua la oe, le $1,000 lea a le Hero PP lea la fai le latou pepe, seiloga ua fanau po ua tuueseeseina mai ma le pepe, faatoa maua le $1,000. A o le FAST, o le taimi lava e faamaonia ai ua uma le test, pregnancy test, yes, it's positive, you are carrying, you are now pregnant, that is the time e avatu ai lava ma le tupe lena. E tauave lava la lou maitaga o le tinā i le 9 masina lea o le a fai nei. A la ua leva na ave i ai le tupe, a o le tinā lea a le HRPP, seiloga e fanau le pepe ma tuueseeseina ma le pepe. So you see the difference. Ua e silasila la i le eseesega pe a oo ina tatou nofo e maioa le Tulafono ma le faamanuiaga lea ua taoto mai. Maua lava e le tinā o le FAST i le taimi ua iloa ai o le ua maitaga. E le i fanau mai le pepe ua taoto i lena le $1,600. A o le pepe lea a le HRPP, seiloga lava ua tuueseese. Vaai la i lenei, a mai le tinā, pe mai atu ai ma le pepe, e leai se mea o se faamanuiaga e ave fua i le falemai. A o le mea la lea ua tulai mai le pepe lea a le FAST, o le taimi lava e te maitaga ai, e le i fanau le pepe, ua tauave le pepe mo le isi 9 masina. O a ni faigata, any complications, any treatment at the hospital is free. Any visit is free. Is it for the mother? Is free. Is it for the baby? Is free. A o, a lea le i fanau le pepe. O tō maui, lea le i fanau le pepe. A o i le HRPP ma lana pepe, tigā laga mai le tinā i le tauaveina o lana pepe i lenei 9 masina e totogi a lau alu. A fai foi ni test o le baby, a lea e le i fanau le pepe, e totogi foi. Toe fai ni faata ma ni scan mo a uma isi mau mea. Po le CTR e le scan, ia le no. E totogi uma mea na. Faatoa e maua le faamanuiaga lena after 9 months or even 10 months or even a year. Faatoa maua la ia lea. A o lea na tausi mai lava le tinā. Tusa o le faatumutumuga o lagona lea o lo o i ai i le Tulafono lea e ala ai ona eseese, ua faataua e le FAST le soifua maloloina o le tinā. The focal point is on top of what is important for the mother's health. Faatasi ai ma ia lea ua tauaveina le pepe. Get it? Ah. So, e tau te whiu ala e faapea mai, o a excuses ma lea, ma lea, ma lea, ma lea, ma lea, bla, bla, bla. E ua faamalamalama atu la au lape o mea ia. Ae maua atoa le 3,800 lea within 3 years. A o o, fai o le, o le, o le tausaga atoa lea tauave ai le pepe seiloga lava ua tuueseeseina ma fanau le tinā, faatoa entitle laia lea o le FAST, oi o le a foi o le HRPP, le tinā o le HRPP i le $1,000. A o i, o le taimi lava e taʻu mai ai, ua e manuia. Ua tauave lau pepe. O fea la mea ia e te mafaufau e talafeagai ma taua tele? Faatoa e maua le $1,000 ina ua fanau le pepe. Ae a lou soifua maloloina, ni faigata ma ni tulaga, the difficulties that you may have with the baby, or you might have to go to the hospital to have so many x-rays, scans, and other treatments and tests. Faalogo mai tinā i Samoa. Faafofoga lelei outou le itupa o tinā ma tamaitai. Tele le eseesega. O le ala lena e taua ai tele e mafaufau lelei i le taua o Tulafono ua faataoto mai o manulauti e te manuia ai. It's not late to change your mind. My dear sisters and mothers and all the women of Samoa. Ia, tala sao lena. Filifili, alu e ave lau palota. Filifili ma le totoa. O lea la nofonofo nei le aualii ia tusi tulafono ma faalogologo mai a le ia tou savea ma faapea nei, ah, bang on, e sao, he's got a point. Sao le point lea mai le ia taua. Ia, ua sasi laitiiti lava le faaupuga o le tatou anavatau ma le tatou vaega i le pepe lea, leaga o le pepe lea lea ua taua nei. Ioe, po o le a lava le tele o nisi mau mea, o lea ua tatou talanoa i pepe. Ah. A silasila la i le mea lea ua tulai mai nei foi. Ua manatu ai foi Laauli ma le FAST, aua o le mea lea na fai nei o, na ave i ai le fautuaga foi lea a le, ave i ai le fautuaga a le faifeau lea na faia le lotu a le HRPP. Tuilaepa, ia manatua, ia ogatasi la outou anavatau ma le finagalo o le Atua. Aua ne i avea lo outou saolotoga ma mea e soli ai le Tulafono a le Atua. Tatau ona faamama ulugalii ia e fanafanau mai ai pepe nei. Aisea? Afai e le o fanau mai i lalo o le feagaiga o le sakalameta, o lona uiga, are these the babies of the oath? And the allegiance that we pledge to God and Christianity and its principles and oaths. Ia lea la ua fai mai lau alii, ua le iloa e lau alii ia tali. Ioe ai ia Limogi ua le iloa tali po o le a le mea, mea o le pepe lava o le pepe. Ae manatua la, the morality and morals, values of God and its principles, ona o le faakerisiano ma le talitonuga lena. O pepe and babies that are born outside of the wedlock are not babies of the oath. O le pepe a le po. Ioe. A lea ua feteeteenai ai ma le iloa tulei atu i. Ia, la e fai foi i isi tagata. E ala ona fai e Niu Sila ma Ausetalia ma isi atunuu o le lalolagi. Leaga e le ni atunuu kerisiano. E leai ni a latou tulafono. They have no morals. No principles that are based on Christianity. Ma talitonuga faakerisiano. Oka, oka e. Ka fefe. Rā tātou ua e tā le pese lea. Faamanuia atu ai ia te oe lena e kaukulimoe la. Ou te iloa lelei ia ke le o kaukulimoe i luga o le auala ngā lou aka e ata e ia. Toe foi la la lou tala i nai au solofanua ia i tua. Ia, ua tausi nei ua 5 solofanua. Na aoaoina ai foi au i le tele o lou taimi ma le olaga laitiiti mai tua i le togavao ma le faatoaga, lafumanu, ma atinae sa fai. Ona sa ou ola toatasi. O a'u uo ma o'u uso ma o'u tuafafine, o a'u pele, o a'u meaola. Matou te fusu ma tagata latou te tauaia po o a ni a latou mea leaga e saua ai i a'u meaola. Ioe. Aua foi e leai se isi, e le tau te tala mai, ae malamalama i le gagana ma le mea ta te manao ai. Ae taatia i le fale, i le fale tele o lou grandfather ma lou grandmother ina ua malaga au i Amerika. Ou te taoto i le ogatotonu, ou te aluga i luga o le manava o le puaa e goe a Teresa. O la'u fagafao muamua lava lena na aumai. Sa tausi ma faapelepele. Ae omai i ai ia puapoa a si toeaina o Loau lea Filisi Rash ma lana fanau tama lea ua faifeau nei le susuga ia le alii faifeau ia Aukuso Rash. Ia mai la kaukaliki ia ma lau tamai fagafao e igoa ia Teresa. Ah. A ou taoto i, e tasi ia le puaa, le fagafao, a e taoto i le, i le moa o le, o le simā o le fale, o le fola. Ae lalago ou lima i luga o maile e 15. E tasi lava le igoa o le maile. E igoa uma ai maile, o maile uli ia. O taika le igoa o le, o le, e igoa uma ai lava maile. E tasi lava le valaau o le igoa o taika, e omai uma lava maile na e 15, 16 i le taimi e tasi. Tasi lava le maile matua, e igoa ia Verdi, o le maile lava lea, ma le taifau lea, o le fagafao tausi lea a lou grandfather ia Lavea Tumanuvao. Ailama Tumanuvao. Ma si ou tinā, lou grandmother, ia Mary, Mary Saini Tumanuvao Lavea. Na o ala ia lea e tuu ai e te au le maile tele lava lea o Verdi. Ma au tamai maile nei e 15 ea ia maile. E tasi lava le igoa o taika. Ou te moe taaliolio ai i totonu o le lio lea o au taifau ma au meaola. Ia ma le fagafao fafine la lea o le puaa tanoa fafine lea. O le uluai puaa fafine lena vaeatu le faafofoga a le atunuu, na fanafanau mai ai le metau o le puaa. Masalo e ova atu le 500, 600 le fagaga. Eseese uma aua ua ola mai isi. Tasi lava le fanauina o le puaa lena, o le manu fafine lena, 13 piglets ia le toloai a le puaa lena. O faapea, ui, 13 o le numera faaletonutonu o lona ma ia mea e tutupu ai. Ae emo ifo. Emo ifo le lena le uluai toloai lena le puaa lena. E na o le tolu lava puaapoa tamai puaa, 10 puaa fafine, tulou le faafofoga a le atunuu. O le 10 puaa fafine lena na fanafanau ai ma tele ai le lafu ma le fagaga a Leiataua Savea. Toe foi mai le tala i solofanua. Le mea na ala ai ona ou alofa ma aoaoina foi au e alofa ma taua tele mea o meaola i lou mafaufau, ona sa ola faatasi ma i latou ma iloa lo latou taua. And it kept you company and from the loneliness of living by yourself at a very young age. Na fai lava lau tala, ana i ai se Tulafono faapena na fai i Samoa foi lele o nisi ua latou nonofo ma abandoned ma tuulafoai se latou tama pei o le mea lea e fai nei i Niu Sila. A e faia se mea i se tamaitiiti faapena na o le 8 tausaga e le i atoa le 10 po o le 14 tausaga, ua leva ona loka se isi o lou tama ma lou tina. Pe ave foi e le mafutaga foi lea e le faalapotopotoga o le Youth, Children and Young and Families Ministry. Fai atu ai foi, aua o tatou ia sa ola le tapasā e leai ni Tulafono faapena. Ae ua e ola mai lava o le mea lena ua tiai ai oe e le tou aiga ma, ma e nofo ai i ina ma vaai meatotino a le tou aiga ma. Mea taua la lena sa. E masani la ona omai nisi o aiga, e a foi e aami atu a matou solofanua ma faanoi solofanua ona e leai ni taavale. Ia, e ausage foi tagata e lau mai a latou talo ma mea faapena mai uta i le talaloa ma liuliu ma Vaisega. Ia ona ave lea o solofanua, o e lau mai ai amoga. A, ia outou silasila foi i ai. E matua ese lava le manupapalagi a solofanua papalagi a Leiataua, ese tamai manu Samoa foi pipio patua foi lele. A, a matou tau tutuu la ma manu ia, na o le lua sikepe o lau manu lele loa, ia ae faifai mea mai tua. A, e iloa lava ni, a o mea ou te ofo i le le alu o se isi tau au i, a, o le aualii e loloto leaga i ou solofanua faapea, se faamolemole, e i ai solofanua tutuu la e amo amoga i tua, a. Ia omai, ua amata ona pipio patua foi lele o solofanua ua mamafa tele amoga e tuu i ai ae le lava le fuesega, a. Ia sa avea foi ma mea taua ia lelei ma tausi lelei ia meaola i tua. Sa i ai la faifeau a faapitoa a le Ekalesia a Iesu Keriso le Au Paia o Sigotai, o le latou misiona lea, they are specialized vets. E malaga mai lea taimi i Amerika, malaga mai lea taimi mai Ausetalia ma Niu Sila, e o atu la e le o e talai, a, ae latou te o atu i le latou misiona faapitoa, a i ai ni mea o ni gasegase o tagata, ia po o ni mea ola foi e tulai mai ai ni manaoga e tatau ona faia faalelei, ia ma taotoga foi e masani ona fai i mea o meaola, o le teteu, ia po o le fofo, ia po o le faamama se i vaeatu le faafofoga a le atunuu. E masani la ona omai tagata e avatu ia matou solofanua. E a la le isi toeaina lena, a, o le toatele foi la o tagata, ia e fai o latou mafaufau ma lagona, e omai loa lava, aumai le solofanua ua uma ona fai a latou amoga ma, ia ona tuu mai laia lea pe $5 e tuu ifo i le toeaina po o se mea faapena. Ia, ma faafetai lava i ai le toeaina. Ia, oo loa i le... E i ai la le isi toeaina ua fai soo lana amio lena, ae na o le sau lava, e leai lava ma se mea, na o le sau lava valaau mai, ia vaai le manu na ua nono atu i luma i ina ma alu. A, pei lava o ana solofanua ma ana, a. Ae sau, ua matuai afu le lea le solofanua. Ua e vaavaai, e uma le afu lena o le solofanua, ae te vaavaai ua piapia atoa foi lele paepae ona iloa lea, sa fue le solofanua i le alu i tua, faatamoe mai i tai ma le amoga, e te iloa lelei leaga o au e fai solofanua ma malamalama i uiga ma mea e fai i solofanua. Fai mai loa ma le tala a Papa, aua ne i toe avea se solofanua i le toeaina lea. Leaga ou te vaai atu e saua i tatou meaola ma le faia faalelei. Ae a sau foi la na saua togi mai, pei lava o ana solofanua le mea lea e fai. Toeitiiti lava na leaga loa foi lea ma lou ulu, tupu se mea i le toeaina lea, fai atu onosai papa. Ae manao ou te faia ai se mea ou te faia ai nanei se mea i lau tama, lau toeaina lea. Mea e toe pepea. Oo loa i le isi aso, sau loa ma le toeaina lena. Mai loa papa, mai loa vea, alu e ave mamao lava tatou solofanua e nonoa i tua i le mea le a foi le pa pomuli. Ah, ona o tua atu sa fai ai le toga pomuli o le matou tama matua. Ia, o se nofoaga ese le matagofie o poumuli na pei ua e vaai i le toga paina foi lea i atunuu mamao pei i Niu Sila ma Amerika ma na ave loa lea mamao lava i tua. Ia alu atu loa i le isi aso. Mai ia, lea, se mai se solofanua, pe tasi pe lua se i fai ai lata galuega e fia lau mai ata mea i luma nei a tatalo ma fa'i mai tua. Ia fai atu loa ma le tala a le toeaina. Ia ua e vaavaai atu, O i luma i ina e masani ona tutu ai solofanua lena ua ave uma atu ai e le isi loomatua. Ah. Ma le isi foi aiga na omai faanoi atu nei. Ia malie se o se isi aso tuu lau lau uta se i ave i lea vaiaso se i avanoa mai se solofanua. Ia na savali lava laia lea o le toeaina. O le tualevao le igoa o le toeaina. E le umi lava. Ae faalogo atu loa, o tagi ee mai le solofanua, a o le mamao o le mea la e tagi ai. Toe foi mai lava le toeaina fai mai, Alii lavea, e o alii ke pelo alii. Ah. Fai atu papa le pelo lea. Mai a le fai mai e leai ni solofanua lea ua faalogo atu e o lea e fekagisi mai solofanua i tua. Fai mai loa ma le tala a papa. Ua e vaai i solofanua? Mai leai. Na o lea na ou faalogo atu lava la e faalogo. Fai mai loa ma le tala a papa. Na ou faalogo fekagisi mai solofanua. Fai atu loa ma le matou tama. Oh, le a lau tala na fai atu ia oe? E ke faalogo i solofanua pe ke faalogo mai ia te au? Ia, a taalo mai le toeaina. Fai mai loa ma tala a papa, alu loa ma uki loa ku faamasau se mea ke kaliaga ai le auala. Ia aua e faapena amio si o matou toeaina. Leilei lava ae fai loa le lana tala, alu loa e, alu te u alu atu loa fai se mea masau e kaliaga ai le auala. Ia lena. Mavae foi, foi mai, taualuga le tatou talanoaga i lenei afiafi, ia aemaise foi le faasoa tele mea sa fia oooo i ai ia le talanoa, ia ae sefe nisi mea, ua taeao foi le isi aso. Ia, ma faapena. O le autu a le vaega lea Samoa ua potopoto po o Samoa United Party. It is about development, not about dispersing and distributing money and food. I tonu a, ua vasaga tutusa lelei ai. Le anavatau a Fiame ma le anavatau a le Susuga i le Laauli. O le matua malie lava. Pe a oo nei i lou tago e maioa ma vasevase o le tele o mea, e ogatusa lelei le anavatau a le Sao Faapito ia Fiame ma le Samoa United Party po o le Samoa Potopoto ma lana Vaega Faaupufai, e tutusa lelei ma le anavatau a le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Tala pese, tatou foi mai, taualuga le gagaifo faiva o Samoa i lenei afiafi. Super Kaku reporting in. Samoa, stand up, stand straight. From the left, here we go. O le olaga mativa Samoa. E tagi lava i ou lima. Le sami ma le vamatua. Saili ai le utaga. Faafetai i le Atua, na ia fai o mea uma, e ui lava i le mativa. Ah, fai atu lou paketi i ni fualaau aina, tau. ia lena, The Big Boys Crew, ua outou faafofoga la i upu o le pese lena. Samoa o le fautuaga ia te oe, aua e te ola fia ai. Aua e te ola faatalitali, tagi i ou lima, lou tofi nale ou, eleele nale ou, o gasami nale. Lou tofi lena, o le a le mea e fai? Galue e. Samoa o le atunuu ua tofi, e le taliola, e le faatalitali ai. O le faasilasilaga mulimuli lava lenei, ia na tatou taualuga ai lea, ua tapena mai foi le sa o le susuga ia Sausiufanua, ia, aua la outou mafutaga i le aso. O le faasilasilaga lenei mo sui lagolago Vaega Faaupufai o le FAST mo le itumalo faapalota o Safata le 1, faapea foi le Lotofaga, afioaga e aofia ai Salamumu, Saanapu, Sataoa ma Lotofaga. I le ava tele ma le faaaloalo e faasilasila atu ai e faapea, o le a toe faia le feiloaiga a sui lagolago uma o le tatou itumalo mo le faamautuina o le sailiga seleni, ia, e tauala atu i le tausala e tusa ai ma le autasiga i le fono ua maea. Ia, e faia lena mo se fesoasoani mo le tatou sui tauva o le FAST, Anapu Seve Te'i Fuimaono. O le a faataunuuina le tatou feiloaiga i le Aso Sa Asau nei, aso 20 o Iulai 2025 i le itula e 4 i le afiafi pe a maea taligasua o le Sapati i le Maota o Samoa Magele, faafesagai ma le taulaga o le Mangere Town Centre. E tatalo atu foi i le ava tele i tupu ma ee ma faleupolu o paolo ma gafa, o tama fanau uma a si o tatou itumalo faapalota o Safata muamua ma Lotofaga, tatou faatasi ai mo lenei fonotaga, ia, e faapena foi ona tapena ai lo tatou faamoemoe. E faia ma le faaaloalo tele o le Komiti mo Safata numera 1, Seve Ailima o le Taitaifono. Ia, faapea foi lana telefoni o le 0224 92 1059. 0224 921 059. Ia, po o le susuga ia Lauvi Asera i le telefoni 022 306 2117. 022 306 2117. Ia, ae taualuga atu i le faasilasilaga foi, tauala mai i le Afioga i le Taitaifono ma le Laulau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia ma le latou FAST Supporters Group i Aukilani nei. Ia, o le a faia foi le feiloaiga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa, po o le FAST Supporters Group Auckland i le Aso Sa foi a sau nei, le aso 20 o le masina lenei o Iulai 2025 i le ta foi o le itula e 4 i le afiafi. A faia lena i le nofoaga masani, e le o o i le Manhattan i Dominion Road, a o le a tatou toe fale ma pa ma tatou fono i le Oats Club, ia po o le Otahuhu Rugby Football Club i le Aso Sa nei, ta le 4 i le afiafi, tatou feiloai ai. Ia, ma aua te manatu o le a e sau e maua ai se meaai i ina. Taumafa lelei pe a uma le lotu, fai le tou toanai i ina, ia ona e savalivali mai ai laia lea i le tatou fono. Logologo puialii ane ia le tatou aiga. Tele ia mataupu taua o le a ave i ai se manatu o le Afioga i le Taitaifono faapea foi le laulau ia ma le Komiti o Tapenaga. Manatu ua taualuga ai i i ma se lagona foi i lenei afiafi. Faafetai tele Samoa i lau faafofoga mai. Suaga foi o le vaatele tatou te talatala ai i tua i le olaga talavou, ia, ma se i fai ma faataitaiga, se i tatou oo mai foi i lenei vaitau, o lea lava e mafai ona tatou galulue ma tumau pea le faavae o le atunuu. Samoa, o le atunuu tofi, e le o se atunuu taliola ma faatalitali i se meaai po o ai e aumai ai se meaai. Ou te Tuua outou i le tasi o pese le ia Tauasavea. Faamagalo se leo o le auauna tatou feiloai i le aso a taeao, o le ogatotonu o le vaiaso. A ia manuia tele la outou mafutaga ma le susuga ia Sau Siuseu Siufanua i lenei afiafi. Manuia tele le atunuu, ia aemaise foi le aufaigaluega totofi, aemaise o nai tama ma tinā matutua, outou uma i luga o le tatou api o foliga, Facebook page ma le YouTube channel. Please keep on sharing, liking, and subscribe to our future episodes. Manuia tele soifua ma ia manuia. Ua o le pogisa faapea ona punitia le la. Ua ao le lagi o le timu foi e le muta. O fiti lona moega ua tofa ai ma loimata. Fetilofai solo ua le tau ai lona loto. Le uso e sau ia o le vainu lea e te taumafaina. Papu mai e le paogo le faamalu lea ua e laina. Ia faamalieina pau o se mea ua ou mauaina. Faalagolago mai i lou tauau e te mapua. Lagona le fia ai se 10 sene se i faalava ai. A o se atofagu pe lava ai o se papa mafu. Amo ia Lasalo ua filemu lona masalosalo. Se i alofa mai o lou ola ua le.